Сыл аҥаара саҥарбат буола албытым, кэпсэппэт буолбутум. Дьон ис органын көрөбүн. Аньыыны хараны оҥорбут киһи сайҕаныан эптэ. Быыс арыллан кэлэр, ол быыс анараа өттүтүгэр информационнай поле. Киһи инникитэ тыһыынчаннан варианнаах буолар. Күүһүлээбиттэр ду, кырбаабыттар ду, атаҕастаабыттар, үөхпүттэр. Карма диэн тугуй? Аны уларытыахха сөп дуо диэн ыйыталлар. Дьылҕаны уларытыахха сөп дуо диэн. Таҥара баһаалыста миигин сиргэ өссө кыратык олордо түһүй диэппин кытта ылан быраҥ эбистэ. Оҕо үөскээн баран оҕотун түһэттэрдэҕинэ дьылҕатын тоһутар. Ти итэҕэл дьоҥҥо хайдах тарҕаныахтааҕый? Уай, мин эйиэхэ баран иһэбин, баран иһэбин диибин. Куһаҕаны оҥорбута түргэнник оройго хаайа. Өлүү кэннэ туох баарый? Ол кинигэни саха норуота суруйуоҕа бэйэтэ. Наһаа элбэх буруйу оҥорон Сэмэлэнэн даҕаны, саҥарыллан даҕаны элбэх туох буолбута кыбыстыылаах түгэн. Түүлүнэн барытын билиэххэ. Туох миссиялаахпын дьаһаныгын? Бэйэм тус олоҕум диэн суох. Мин бүтүннүү дьоҥҥо ананабын. Ситиһии төрүөтэ туохха сытарый? Бүгүҥҥү биэриибит олус интэриэһинэй биэрии буолуо. Бу чараас эйгэ диэн хас биирдии киһиэхэттэн былыр-былыргыттан өрүү интэриэһинэй да этэ, дьон талаһар да этэ, уоннаттан инникини көрүү диэн бу хас биирдии киһиэхэ баччааҥҥа ыла кистэлэҥ даҕаны, уоннаттан билэ сатыыллара үгүс буолар. Бүгүҥҥү биэриибит ыалдьыта көрбүөччү чараас эйгэни кытта ыкса сыһыаннаах, ону тэҥэ аныгы үйэ үгэһинэн билигин бу блогер, психолог, IT-стартапер, республика дьахталларын союһун чилиэнэ Мари, Мари сырдык күүс кэлэн ыалдьыттаан олорор. Мари ити күннэ. Здорово. Те оннуттан Хайысхаҥ наһаа элбэх эбит. Бастатан туран дии, дьарыктанар хайысхаҥ, интириэһиргиир хайысхаҥ, онуттан билигин хас биирдии киһиттэн дьону кытта билсиһэригэр хантан кииннээх, хантан хааннаах буолаҕын, баһаалыста. Үтүө күнүнэн, өссө төгүл. Мин буоллаҕына Үөһээ Бүлүү улууһуттан Ороһу нэһилиэгиттэн сылдьабын. Ороһуга улааппытым, Харбалаахха төрөөбүтүм. Кииним түспүт сирэ Харбалаах нэһилиэгэ буолар. Дьонум онно бааллар, Харбалаахха олороллор. Оннуттан эбэлээх эһээбэр Ороһуга улааппытым. Эбэм буоллаҕына Томская Мария Ивановна Томскайдар сыдьааннара этэ. Эһэм буоллаҕына Уоһукап Баһылай. Кини буоллаҕына хос аата Хоноһо диэн этэ. Абааһыттан күрэтэннэр киниэхэ хос аат биэрбиттэр этэ хоноһо диэн. Онон тоороһулар билэллэр хоноһо сиэнэ диэн миигин. Эбэм Маарыйа буоллаҕына миигин ииппит оҕотун кыыһынабын, ииппит кыыһын кыыһынабын. Отой хаан хаан аймаҕым буолан баран хаан эбэм буолбатах. Кини буоллаҕына мин ийэбин бэйэтин эдьиийиттэн ылан ииппитэ оҕото суох буолан. Ол дьиҥнээх эбэм буоллаҕына Ньурба Муочата диэн Ньурбаҕа олорбут дьахтар 96 сааһыгар анараа дойдулаабыта. Оттон бу ииппит эбэм буоллаҕына эрдэ барбыта. Ииппит эбэм буоллаҕына Маарыйа отунан, отунан-маһынан дьарыктанар этэ. Кыра эрдэхпиттэн отой сиэтэ сылдьан ойуурунан, толооннорунан, хонуунан, ходуһаннан барытынан илдьэ сылдьан үөрэппитэ, такайбыта. Уонна наар биһиэхэ дьиэбитигэр ол тоҕуонус сылларга Кашпировскай, ити Аалан Чумак эҥин диэн экстрасенстэр үөдүйбүт кэмнэрэ этэ буоллаҕа дьэ. Ол кэмҥэ буоллаҕына биһиэхэ эмиэ Саха сиригэр араас эмчиттэр, көрбүөччүлэр, отоһуттар элбээбиттэрэ. Эбэм буоллаҕына ол чараас эйгэҕэ чугас буолан оннук дьоннору аҕалтаан, дьиэбитигэр хоннортоон, аһаталаан көмөлөһөр этэ оннук дьоҕурдаах дьоҥҥо. Ол оннук дьоннору көрөн улааппытым. Ол кэмҥэ буоллаҕына миигин оттон арыйбыт буолуохтарын эмиэ сөп. Бэйэм сабаҕалыырбына. Онтон уосайынан эбэм этэринэн кэлин эппитэ улааппытым кэннэ кэпсиир буоллаҕа дии эбэм арый өйдөммүтүм кэннэ эн хос эһэҥ тоттоҕо ойуун диир буоллаҕа дии. Тоттоҕо ойуун ол эбэм эһэтэ. Хос хос эһэбит буолар да. Кини наһаа сүрдээх үөрүнньэҥ, үөрүнньэҥ, дьону кытта үчүгэйдик алтыһар, кэпсэтэр, кэпсээннээх-ипсээннээх, үөрэ-көтө сылдьар киһи эбит. Уонна сылгыны даҕаны дьону да эмтиир дьоҕурдаах эбит. Онно буоллаҕына кини үһүйээн кэпсээбитэ эбэм. Хос эһэҥ сылгыны күлүүлээх баайытык эмтээн турар. Киниэхэ сүүрэн кэлбиттэр дьоннор сылгыбыт оҕутта иһэ үллэн хаалла, күөл таһыгар сытар турбат диэн. Сүүрэн тиийбит эһэбит бүргэстээх тиийбит. Уонна ол сылгы иһин аннынан ойоҕоһунан алын диэкинэн тэспит. Онтугата пууш гына тыаһаабыт, салгын тахыбыт уонна чабар хат диэн баран таһыйбытыгар ата сүүрэн хаалбыта. Чэ эмтээтим диэн баран күлэ-күлэ дьиэлии турбут. Ол оннук хайдах эрэ били чэпчэки үөрэ-көтө сылдьар киһи этэ диэн оннук номох үһүйээн хаалбыт. Оннуттан сис баайа эбитэ үһү. Элбэх сүөһүлээх, астаах, сылгылаах. Онтон эбэбит буоллаҕына Ааныска, Уордаах Ааска диэн хос ааттаах эбит. Хамначчыттардаахтар эбит. Ол хамначчыттарым буоллаҕына ол Уордаах Ааска өтүйэнэн кырбыыр үһү. Оннук диэн ото хайдаар оннук үһүйээн туох кэпсээн хаалбыт этэ ол төрдүлэрим туһунан. Ону эбээ этэр буолла. Эн Уордаах Ааска курдук буолаайаҕын диэн. Кыыһырымтаҕай буолаайаҕын диэн. Да оннук Хэвескэй былаас саҕана оттон туох гражданскай сэрии саҕана ойууттары сойуолааһын, хаайыы иҥин, хаайталааһын иҥин буолар кэмигэр эһэм дьон хоспоҕор киирэн саһаһыппыт. Ол саһа сытааран, оннооҕор ол саһа сытан кини эмтиир эбит дьоннору уоран. Былаастартан саһаһытан, уонна оннук хайдаар оннук үүрүллээһиҥҥэ ускул-тэскил сылдьан оннук хүтээн бараахтаабыт. Онтон ити дьоҕур дуу, ити айдарыы дуу, оччоҕуна эйиэхэ сыдьаанынан бэриллибит курдук буолар да? Икки өттүттэн бэриллибит буолан наһаа күүстээх дии саныыбын. Мин бэйэм күүстээҕим туһунан соччо били эдэр сылдьан билиммэт этим, билбэт этим. Онтон ханнык ити оҕо һааскыттан чэ ханнык бириэмэҕэ бу олох ураты ураты туохтаахпын эрэ быһалаах ураты көрүүлээхпин диэҥҥин хас сааскыттан тэ? 15, 16 сааспыттан өйдөөн киирэн барбытым били киһи бэйэтин өйдөөн киирэн барарбыт. Мин кимминий диэн ыйытыктар үөскүүллэр дьэ. Онуоха да обычно киһи оҕо оҕо курдук. Оҕо оҕо курдук киһи барда истэрэ буолуо, көрөрө буолуо индия саныыр этим. Эбээбэр кэпсиир этим, ону эбэм буоллаҕына наһаа элбэҕи инник кэпсээмэ диирит. Дьоннор сыыһа өйдүөхтэрэ ин диирит. Акаары диэхтэрэ инньэ. Кини буоллаҕына коммунистка этэ, отой дьикти баҕайы. Биир өттүттэн сахалыы итэҕэллээх, отунан-маһынан эмтиир игин. Иккис өттүттэн буоллаҕына Сэбиэскэй былаас иитиитэ, коммунизм, абааһы диэн суох, таҥара диэн суох. Хайдах эрэ оннук икки өттүлээх этэ. Ол иһин билигин эмиэ миэхэ оннук иитиибэр баар буолан оннук наһаа да таҥара өттүгэр охтубакка, наһаа да итэҕэл өттүгэр охтубакка эмиэ да аныгылыы көрүүлээхтик уонна билиҥҥи наукаҕа чугаһатан иҥин хайдах эрэ атыннык дьону кытта алтыһабын, атыннык көрөбүн. Оскуола бириэмэҕэр билиннэҕэ дии да, туох эрэ баар быһалаах. 15-16 саастаахпыттан өйдөөбүтүм. Аны хайдах уйутта сылдьаҕын? Эни оҕо сылдьан холобур, оҕо киһиэхэ типа подростковай бириэмэтэ хаамай ыарахан бириэмэтэ буоллаҕа дии. Холобур, бэйэни билинэргэ, бэйэни ылынарга даҕаны. Чахчы ыарахан этэ, сыл аҥаара саҥарбат буола албытым, кэпсэппэт буолбутум. Тылым таххыбат, хайда эрэ туох эрэ саҥарыма диэбит курдук. Чэ. Бэйэбэр киирии этэ. Бэйэбэр киирэн ылбытым, онус кылааска сүгүн үөрэммэтэҕим диэххэ сөп. Ото биир үксүн эбэбин көрөөрү, эбэм ыалдьар этэ бу. Эбэбин көрөөрү, эбэбин илбийэн эмтиир этим, наар ол дьарыга этэ. Бастакы ити эмтээһиннэриҥ эмиэ дии тутан дьэ холобур ол эбэҥ иин көрдөрөн биэрэр да бу маннык тутуохха наада хайдах эмтиэххэ нааданы диэн дьэ холобур хайдах кэлэрий киһи көрөҕүн бу киһи бу манныга. Эбэм мин буоллаҕына уопсайынан дьоннор көрдөстөхтөрүнэ дьон ис уорганын көрөбүн. Ис буотараҕы туругу. Хартыына курдук көстөн кэлэр. Ол бастакы эрчиллиим эбэбэр этэ. Эбэбэр оннук гынан эрчиллэр этим. Эбэм барахсан бырастыы гын, алы гын. Ол гынан баран бэйэтэ сөбүлэҥинэн буоллааччы. Сөбүлэһэн дьэ тоойум көр эрэ инньэ. Мин аттыгар олорон баран ыһытар көрөбүн. Оо, эбээ очоҕоһун наһаа улааппыт элбээбит ини. Иһи иһи үллүбүт буолаат. Ону билиим эрийэбин, оччоҕуна тыына туоҕа таххар салгына. Оччоҕо дьэ үчүгэй буолар хараҕа били оо хараҕым аһылынна эҥин диэн. Эбэтэр дабылыанньам таҕыста быһыылаах тоойом көр эрэ диэн. Кэлэн төбөтүн тутабын. Уу чэпчээтим диин диэччи. Бастакы эрчиллиим эбэбэр этэ. Инник халҕанар буолла эмиэ дии. Инник саҕаламмыта аһыллыым диэххэ сөп. Өйдөөһүнүм. Бастаан буоллаҕына ол 15 саастаахпар дылы ону-маны истэр-көрөр этим. Сибиэннэр ол-бу өйдөөбөт этим онно туоҕун. Онно киһи барыта инник көрөн эрдэҕэ диэн диэхин этим. Куттаммат этим. Тоҕо диэтэр көннөрү били күннээҕи туох ыаһах курдук этэ. Онто өйдөөн киирэн баран ман куттанар буолан киирэн барбытым, түүллэрим иин наһаа дьиктиин буолааччылар. Холобура, таһынааҕы ыалларбыт аҕалара куһаҕан буолар иниин холобура утарыннан көрбүтүм, утарыннан түүл, сирэйинэн түһээһин буолааччы. Ону буолбута холобура. Лохоон баҕайы хап-хара буруо эстии буолбута, буруо таххыбыта. Онтон ол ыалларбыт аҕалара аҕыйах хонон баран заправка дэлби тэбэн онно куһаҕан буолта холобура. Онтон оскуолаҥ ити оскуолаҥ бириэмэтэ буоллаҕа дии хаҥа бэйэҥ бэйэҕин үөрэтэр бириэмэҥ онтон дьэ бүтэрэн баран устудьуоннуу кэлэргэр ити дьоҕургун игин хайдах эмиэ атын дьону кытта билсэҕин атын дьону кытта табаарыстаһаҕын устудьуон иһитэ киһи холобур оҕолор кытта билсиһэр буотта ити бириэмэ эн холобур атын көрүүлээххин атын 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 хараххынан көрөҕүн буоллаҕа дии ити барыта хайдах ааспыта дии ити бириэмэ Оскуоланы бүтэриэхпэр дылы колледжка Бүлүү педколледжыгар үөрэнэ киирбитим. Оскуоланы бүтэрэн баран тутатына буолбакка эрэ биир сыл бэйэм нэһилиэкпэр үлэлии түһэн баран кулуупка тех үлэһитинэн үлэлээбитим. Муоста уһуйааччынан. Үлэлии түһэн бараммын дэлби ол библиотекаҕа муоста уһуйбутум. Кулууп иһэр библиотека иһигэр ол онно дэлби кинигэ миэхэ остуол оҥотторбутум бэйэбэр остуол көрдөспүтүм библиотека иһигэр Онно остуол тэрийэн бараммын, онно олороммун дьэ ааҕар этим. Муостабын сууйан, үлэбин үлэлээн бүтэн бараммын анал литературалары ол үөрэххэ киирээри бэлэмнэнэн ааҕар этим. Ол, ол киириэхпэр дылы ким да тугу да билбэт этэ. Мин буоллаҕына, дьэ, хоһоон суруйабын, эбээбин эмтиибин, дьэ оннук сылдьыбытым. Кимиэхэ да улаханнык кэпсээбэккэ эҥин. Онон биир дойдулаахтарым, холобура, одноклассниктары эмиэ бииргэ үөрэммит оҕолорум, алтыспыт дьоннорум билбэттэр этэ. Сорохтор билигин да билбэттэр ол. Онто оннук колледжка үөрэнэ киирэн баран то устудьуон кэмнэр хаамай үчүгэй кэмнэр буоллаа дии, эдэр хаас үөрүү-көтүү, чэпчэки кэм буоллаа дии. Ол сылдьан араас оҕолору кытта алтыһан бастаан эдьиийим аахха олорбутум, онтон иккис эдьиийим аахха көспүтүм, дьэ онно хайдах эрэ көһөн иҥин бастакы ыарахан этэ. Хайдах эрэ саҥа сиргэ үөрэнии, адаптация ааһааһына ыарахан этэ. Ол онтон хайдах эрэ маны санаабытым эмиэ даҕаны туохха олоруохха наада эбит. Туохха уопсай общагаҕа, уопсай дьиэҕэ оҕолору кытта тэҥҥэ алтыһарга оннук олоруохха наада эбит диэн толкуйдаабытым. Онон иккис сылбар буоллаҕына заявление суруйаммын общагаҕа киирбитим. Ол онно 18-таах этим аһаа. Общагаҕа олоро кэлбитим, дьэ оҕолорбун кытта чугастык алтыһар буолбутум, бииргэ үөрэнэ оҕолорбун кытта. Ол сылдьаммын буоллаҕына дьэ Били эбэбэр туох эрчиллии буолбакка, дьиҥнээх олоххо эрчиллии саҕаламмыта. Олох киэҥ аартыгар үктэннэҕим дии, дьиэбиттэн тахсан. Уонна элбэх дьону кытта алтыһыы. Дьэ ол онно саҕаламмыта. Ол онно дьүөгэлэрдэннэҕим иин дии. Ол дьүөгэлэрим ону-маны ыйыталлар, хайыыллар онно. Хайдах да кистээн, баттаан олорор кыаҕым суох этэ, бэйэтэ тахсан таххан хаалбыта. Кэпсии этэҕин. Кэпсээ, этэҥ ээһэбин, кэпсээҥ эбин, инньэ гынан хайы диэн буолбута, оннук оҕолор чэ ыйыталаһан киирэн барбыттара, онно оттон көмөлөһөн барбытым, чэ оннук. Онто ыал буолбутум, 19 сааспар ытын бииргэ олорон киирэн барбытым холобура бастакы эрбин кытта. Ол онно биирдиилээн дьоннор булан хассеттарга телефонунан эрийэ-эрийэ миигин булан кэлэн ону-маны көрдөһөр буолан киирэн барбыттара. Дьоннор бэйэ-бэйэлэригэр кэпсээннэр оннук тарҕанан киирэн барбыта. Бу кыыс көрөр үһү диэн. Бу кыыс этэр үһү диэн. Оннук таххан киирэн барбытым. Онтон ол ити көрдөһөллөр дии. Ол тугу эрэ көрүүлээ диэн буоллаҕа да. Ону эйиэхэ тугунан ааһарый ити хайдах ааһарый? Ыарахан дуу, чэпчэки дуу? Худур уустук дуу, худургу дуу? Наһаа ыарахан. Наһаа ыарахан бу сыллар тухары көрүүлэнэрим тухары элбэх нууччалыттаха ноҕурууска төбөҕө. Ол ноҕуруусканы тулуйбакка тымырым үллэн бу туох наукаҕа этиллэринэн правое полушарие именно вот фантазияҕа эппиэттиир холобура маннык визуальнай көрүү өттүтүгэр искэр маннык көрүү өттүтүгэр бу уҥа өттүм тымыра үллэн тэһэ бараары улахан эпэрээссийэни ааспытым төбөбөр иһинээҕи тымырга хорук тымыры барытын быһан ылан бырахпыттара Инньэ гынан билигин саҥа тымыр үөскүү сылдьар. Ол саҥа тымыр өссө үчүгэй курдук, өссө үчүгэй буолуо. Инньэ гынан наһаа ыарахан, ноҕуруускалаах. Тоҕо диэтэр буоллаҕына мин ити тугун хайдах итинник буоларын билбэппин. Ол мин хайдах да ону быһаарар кыаҕым суох, как нууччалыыта как это происходит. Мин буоларын эрэ билэбин холобура миэхэ миигиттэн тугу эрэ ыйыталлар холобура хаартыска ыыталлар да билбэт киһим хаартыскатын ыытар уонна этэр көрдөһөр миигин көр эрэ туох буоларый диэн инникибин диэн мин ол киһини көрөн бараммын мин бу олоххо суох буолаалабын хайдах диэххэ мин мин буолбатах курдук мин туох баар кыһалҕам барыта сүтэн хаалар мин бэйэм туспунан толкуйум сүтэн хаалар мин күннээҥи тугу эрэ гына сылдьыбыппын хайаа барытын умнан кэбиһэбин. Бэйэбин умнан кэбиһэбин уонна ол киһи олоҕугар киирэбин. Туох эрэ маннык быыс аһылларын курдук. Быыс аһыллан кэлэр уонна ол киһи аттытыгар ол олоҕу олоробун. Ол киһи олоҕун олоробун. Оҕо сааһыттан саҕалаан билиҥҥи кэмин уонна буолуохтааҕар эмиэ тиийэбин. Ол көрөрүм буоллаҕына, ол быыс арыллара аҕыйах сөкүүндэ иһигэр. Аҕыйах сөкүүндэ иһигэр элбэх баҕайы кадр ааһар, киинэ кадрын курдук. Ол гынан баран маннык көннөрү экраҥҥа буолбакка эрэ мин онно баарбын. Одновременно, нууччалыы эттэххэ одновременно барыта бииргэ буолар. Бу мин буолоробун буолан баран мин аты иһиргэ баарбын уонна атын киһи аттытыгар баарбын, атын кэмҥэ баарбын. Ону хайдах бу быһаарар ыарахан баҕайы. Хайдах быһаарахпын билбэппин, но хайдах кыалларынан быһаара сатыыбын. Барыта бииргэ буолар уонна аҕыйах сөкүүндэ иһигэр, ол аҕыйах сөкүүндэ иһигэр өйүм ону сиитэлээн хабан ылыахтаах. Ол хабан ылан бараммын анализтыыбын аны ол көрбүппүн. Умнуо уһуохтаахпын умнубат буола сатыыбын, аны умнан кэбиһиэхпин сөп. Тоҕо диэтэр киһи мэйиитэ эттик биир эттиктэн турар уонна барытын хайдах даҕаны мунньунар кыаҕа суох, барытын өйдүүр кыаҕа суох. Ол нырык улахан мэйии үлэтэ. Нырык улахан мэйии үлэтэ, ол үлэ наһаа элбэх энергияны ирдиир. Наһаа элбэх күүһү ирдиир. Ону холобура мин ол оннук турукка оннук көрө олордохпуна холобура миигиттэн тугу эмит кэлэн ыйыттахтарына иҥин истэбин буолан баран өйдөөбөппүн. А? А? Дии олоруохпун сөп. Хайдах истибэххин иин дии дии кыыһырыахтарын сөп. Хата өйдөөбөххүн иҥин дии. А? Дии. Па бу киһи уох эбит манна дииллэр. Кэбис. Кэпсэтэн туһата уох эбит. Ол оннук сүтэ аалабын, бурдук олороорон ханна эрэ сылдьабын. Баарбын, истэ олорор курдукпун, эмиэ да үөрэ олорор курдукпун, бу билигин баар курдукпун буолан баран, суохпун ол быыһыгар. Аһаҕас эфиргэ ити этэн турардааххын эмиэ бу көрөрбүн барытын информационнай полеттан ылабын диэн. Информационнай поле бу дьоҥҥо өйдөнөр гына диэн иннэ диэхэ информационнай поле диэн баар, ол онно көрөбүн диэн. Хартыына курдук уонна эһиэхэ киһи кыайан хүбүн эттин ди киһи кыайан тыллар да суохтар кинини эһиэхэ быһаарар диэбитиҥ диигин аһаҕас эфиргиттэн этэбин уонна бу эһиэхэ хайдары өйдөнүмтүө гынаммын анализтаан бараммын биирдэ эһиэхэ эһистиитэ таһараатыыбын диигин. Оннук билигин ити халгы быһаарыам. Быыс арыллан кэлэр, ол быыс анараа өттүтүгэр информационный поле. Ол онно ол киһи сылдьар. Ол онно киирэбин мин. Быыс аһыллыбытыгар ол информационнай полеҕа барыта баар. Туох баар аан дойдуга баар хуох барыта баар. Хуох диэн онно хуох. Аны буоллаҕына ол информационнай полеҕа бириэмэ диэн суох. Бириэмэ чаһыы хуох, календарь хуох. Холобура миигиттэн үчүгэй баады дьоннор ыйыталлар. Аа хаһыс чыыһылаҕа тугу эрэ тугу атылаһабыный дуу, атыылыыбыный дуу. Аны билбэппин. Мин арай ол информационнай полеҕа миэхэ тугу көрдөрүөхтэрин сөп. Кыһын ду, күһүн ду, хайын ду, дьэ оннук били дьыл кэмэ биллэр холобура итии дуһулаас ду, тыаллаах ду диэн. Арай оннук эрэ этиэхпин сөп. Сайын быһылаах, күһүн быһылаах, күһүн бу мас араҕастыйбыта көстөр, ол аата күһүн эбит диэн. Эбэтэр хаар кыраһалаабыт, ол аата күһүн эбит эҥин диэн эрэ этиэхпин сөп. Ол онно миэхэ ким даҕаны маннык чаһыы көрдөрөн турбат. Баччаҕа, тоойум, баччаҕа диэн. Оннук суох информационнай полеҕа барыта биир кэлимсэ сылдьар. Биирдэ эмиэ барыта одновременно. Барыта биир сиргэ маны хаатыйаланан турар. Ону эмиэ араарыахха наада. Хайда эрэ именно ол бу киһи ол баар сиргэ точка тиийиэххэ наада. Ол именно ол түгэҥҥэ эҥин. Уонна бу киһи тугу саныырыттан тутулуктаах холобура. Бу киһи туох кыһалҕалааҕыттан. Бу киһи холобура билигин наһаа ис туругар кутугар эрэйдэнэ сылдьар. Туохтан эрэйдэнэрий диэн ол ону көрдөрөллөр. Бу киһи ол аата оҕо сааһыгар туор улахан охсууну ылбыт, күүһүлээбиттэр ду, кырбаабыттар ду, атаҕастаабыттар, үөхпүттэр. Ол туох көстөн кэлэр түгэн. Бу киһи туохтан хомойбута эҥин. Бу билигин ыйыта олорор киһи санаатыттан тахар барыта. Тоҕо диэтэр ол информационнай хонуу биһиги мэйиибитин кытта биир сибээстээх аны туран. Биир барыта биир. Ону буоллаҕына аны салайар баар, салайар күүс. Ону буоллаҕына мин харах диэн ааттыыбын. Всевидящее око диэн өйдүөххэ сөп ону. Ол харах буоллаҕына визуал оҥорор. Визуал диэн ким хайдах таҥастаах буолуоҕуттан, сырайдаах харахтаах, туттара-хаптара, хайдах олоҕу олоруохтааҕа, тугу саҥарыахтааҕа, тугунан тыыныахтааҕа, хайдах оҕону төрөтүөхтээҕэ, туох куһаҕаны үчүгэйи оҥоруохтааҕа барыта ол харах маннык көрүү оҥорор маннык сценарий курдук эрээри хартыынаннан барда маннык буолуохтаах маннык буолуох уонна онтуката маннык арыллан баран иһэр ол иһин киһи инникитэ тыһыынчаннан варианнаах буолар тыһыынчаннан араас хайысхалаах буолар барыта уонна талыы нууччалыы эттэххэ выбор Выбор. Күн аайы талаҕын. Ону барытын ол визуал оҥорор. Ол онтукпут буола мэйиибитин кытта маннык мэйиибитин мэйиибит таһынан көстүбэт мэйии баар. Хайдах этиэххэ эбитэ ол сардаҥа курдук. Бу биһи эт мэйиибитин эрэ көрүмэҥ, ону таһынан эмиэ энергия баар. Тас мэйии диэххэ да информационнай полены кытта сибээстээх. Ол барыта биир кэлимсэ. Аһаҕас эфиргэр, кэпсэтиигэр эмиэ оҕо боппуруоһугар, оҕо тематыгар кэпсэппиккит. Оҕо кэлиитэ. Ону мин бэйэм санаабар оҕо кэлиитэ бэйэтэ дьикти көстүү. Дьон өссө да туохха эрэ итэҕэйбэппит дииллэр дии. Оҕо кэлиитэ бэйэтэ дьикти көстүү. Киһи аҥардас ону даҕаны итэҕэйэн, итэҕэйиэх курдук туох эрэ баар диэн. Онтон эһиги бу чараас эйгэни кытта сибээстээх дьоннор Маннык диэбитиҥ, бу оҕо кэлиитэ үөһэттэн суруллан сылдьар. Аһа, дьылҕа хаан барыахтааҕа биллэр диэн, бу оҕо бу төрөппүккэ кэлиэхтээх диэн, өссө дууһата бэйэтэ талар курдук. Ини кэпсэтиэххэ эрэ сиһилии. Оҕо кэлиитэ диэн тугуй? Хайдах, хайдах кэлэрий? Уосайынан бу биһи көстөр эттикпит таһынан көстүбэт эмиэ эттиктээхпит. Ол буоллаҕына физика сокуонунан энергия биир көрүҥэ буолар. Тыыннаах энергия. Ол энергия буоллаҕына сүтэн хаалбат биһи анараа дойдулаатахпытына эппит-сиэммит хаалбытын кэннэ ол куппут-сүрбүт сахалыы эттэххэ куппут-сүрбүт буоллаа дии. Кини буоллаҕына дьабыныгар көтөр. Ол аата анараа дойдуга. Ол аата информационнай хонуу диэххэ сөп эмиэ. Ото оннук биир ситимнээх. Сөп. Оннук сир баар. Эмиэ онно эмиэ олох диэххэ сөп баар. Ол онно эмиэ биһиги өбүгэлэрбит, биһиги инники кэлиэхтээх көлүөнэлэрбит эмиэ баала биир маннык ситимҥэ барыта иитиллэ сытар диэххэ сөп. Бааллар. Ол иһин биһиги өбүгэлэрбитин кытта бу хас биирдии киһи өбүгэтин кытта ситимнээх кута-сүрэ. Уонна ол өбүгэлэр буоллаҕына бу кэлиэхтээх дьонноро эмиэ кинилэр маннык хайаан диэххэ сөбүй үтэйии, атаарыы, кинилэр көмөлөрүнэн хайдах эрэ бу сир олоҕун кытта сибээс үөскүүр, кинилэр ситим үөскэтэллэр ол куттар сүрдэр. Ну, киһи кэлиитэ буоллаҕа, холобура, мин десакка үлэлии сылдьыбытым, уһуйааҥҥа үлэлии сылдьыбытым, ол онно буоллаҕына оҕолор үс саастаах, түөрт саастаах оҕолор арааһыттан кэпсииллэр буоллаҕа дии. Биир үксүн мин паапабын билэр этим диэн урут иҥин дииллэр. Ону хайдах урут буолуо, эн үс эрэ саастааххын дии. Урут баар этим ээ диэн били отой били миигин хайдах буоллуҥ диэбит курдук көрөөччүлэр истээччилэр баар этим мин ийэбин билэбин ээ билэр этим диэн. Онтон холобура сиэттэрэн киһи арааһы толкуйдуур буоллаҕа дии. Уонна оҕо эрдэхтэн эмиэ холобура ону билэр этим. Хайдах диэххэ Хас биирдии киһи көннөрү кэлбэт, хас биирдии киһи бэйэтэ сыаллаах-соруктаах, уосанан бу орто дойдуга соруктаах кэлэр диэн. Соруктаах, көннөрү буолбатах. Ол соругу буоллаҕына, холобура, ол харах оҥорор бастаан. Эп, бу маннык киһи төрүөхтээх, бу маннык дьоннортон диэн. Харах оҥорор, ол ону дьылҕа хараҕа диэххэ сөп чэ. Араастаан ааттыыбын харах дьылҕа хараҕа. Ол оннук оҥорор, ол оҥорбутун кэннэ буоллаҕына ол кут-сүр үөскээн, ол өбүгэлэр туохтарынан, ситимнэринэн, көмөлөрүнэн үөскээн, оҥоһуллан, иитиллэн, урукку энергияттан таҥыллан диэххэ сөп чэ. Бэйэлэрин бу өбүгэлэрин өбүгэлэр туохтарынан, куттарынан, сүрдэринэн, ситимнэнэн оҥоһуллар. Дьэ, ол туга ыарахан, ону кэпсиир. Оннук кут-сүр таҥыллан, оҥоһуллан, мин диэн өй маннык хайдах диэххэ өйдөбүлгэ кэлэр. Мин диэн өйдүүр буолар, туох туох киирэр диэххэ толкуй киирэр диэххэ ол кукка. Онно ол харах дьылҕа хараҕа оҥоһуллубут туоҕа киирэр программата туга этиитэ ыйыыта киирэр дьылҕа хаан ыйыыта ол кукка киирэн ол ол кут билэр барытын билэр өйдүүр тугу гыныахтаан сыалын соругун эмиэ билэр дьиҥинэ онто сиргэ кэлэр бу эттиккэ төрүүр эттэнэн сииннэнэн эттэнэн хаанынан киһи буолар Ол кут өйдөбүлэ бу кут кут көннөрү кэлэн баран сүрдэнэр бу сүр киһи буолар бу полноценный. Ол кэлэн баран ол куппут буола иһирдьэ киирэр мэйии иһирдьээҥи эттиккэ иһин биир киирэр буоллаҕа дии мэйии иһигэр иккис мэйии баар. Ол буоллаҕына наар ити курстарбар эн кэпсээччибин лимбическая система диэн наукаҕа эттэххэ. Ол онно туох баар эмоция эҥин барыта сылдьар. Туора ис туругун туга эттигэ иккис мэйиигэр сылдьар иһинээҥи мэйии тас уонна ис мэйии диэн баар. Тас мэйиигинэн буоллаҕына эн күннээҕи олох олоххунан олороҕун. Онто ол ис мэйиигин буоллаҕына эн бэйэҥ да билиэ суоххун сөп тугунан олорорун. Ол гынан баран ис туругун, ис кутуҥ буоллаҕына эйиэхэ наһаа сүрдээх, сүрдээх улахан дьайыыны оҥорор олоххор. Тоҕо диэтэр буоллаҕа киһи бэйэтэ да билбэт сороҕор тугу гына сылдьарын, тоҕо маннык гыммыт, туох ханна баран иһэрин били бессознательно. Элбэх-элбэх хардыылар, элбэх оҥоһуулар уосанан олоххор араас түгэннэр эн өйдөөбөккө да хаалыаххын сөп тугу гынар өйдөөбөккүнэн да буолар. Ол эн дьылҕа хараҕынан оҥоһуллубут программаҕын сылдьаҕын. Аны уларытыахха сөп дуо диэн ыйыталлар. Дьылҕаны уларытыахха сөп дуо диэн. Ону буоллаҕына, оттон эн тас мэйиҥ тугу гынарый? Тас мэйиҥ таах илдьибэт буоллаа дии. Уларытарга анаан баар. Ол аата отой 100% уларытааһын диэн буолбахара, арыый били Хайысхаларын. хайысхаларын били туохтаан чочуйан биэрии диэххэ дуу, үлэ, наһаа улахан үлэ. Дьылҕаны тоһутуу диэн баар. Холобура, дьахталлар оҕо үөскээн баран оҕотун түһэттэрдэҕинэ дьылҕатын тоһутар. Ол аата кини били визуал ол дьылҕа хараҕа оҥорбут суолунан баран иһэн атын суолунан бараалар. Онно оннук дьылҕата атыннык барар. Аны мин холобура миэхэ оннук дьахталлар иһин кэллэхтэринэ мин холобура икки оҕо кута төннүбүт оҕо куттара көстөллөр ба. Ол ытыы олорор буолаллар холобура. Аны мин саныыбын, оо, бу дьахтар дьылҕатын тоһуппут. Ол иһин билигин хайдах эрэ сылдьар. Хайдах эрэ отой инньэ-кэннэ биллибэт сылдьар дии. Оннук түгэн элбэх. Икки өттүлээх буолар, үчүгэй да буолуон сөп, куһаҕан да хайысха буолуон сөп. Ол Инстаграмҥа эмиэ ыйыппыттар этэ дии. Эппиэттээбитиҥ буолар. Бу билигин эмиэ эппиэттиэҥ этэ. Бу сорох олох үлэһит баҕайы дьоннор дии, үчүгэй баҕайы ыаллар, кыайан оҕоломмоттор. Оҕо кэлбэт. Дьоннор бааллар. Онтон буоллаҕына сорох ичи иһээччи туох дьоннор кинилэргэ дьэ төрөө да төрөө буоллар онно олороллор дьэ. Кыайан иитэр да кыахтара суох туохтара. Ону тоҕо оннугу диэн эйигиттэн ыйытан турардаахтарын эппиэттээбитиҥ. Туох диэн эппиэттээбитим буолла? Тоҕо оннук буолар ыйыттан? Тоҕо диэтэр буоллаҕына, ити арыылыыр, хайыы дьоннор ис туруктара, куттара наһаа туох диэххэ сөбүй? Дьэллэм, ыһыллаҕас, аһаҕас буолар. Эттэрэ-хааннара барыта, эттэрин сааһа барыта ыһыллаҕас буолар. Туох даҕаны кинилэри маннык түүйэ тутар, бобо тутар, хаайа тутар суох. Көҥүл, босхо. Инньэ гынан эттэригэр-сииннэригэр эмиэ оннук уларыйыылар бараллар. Аны туран буоллаҕына, хайдах диэххэ барыта эмиэ туох дьылҕа хараҕынан оҥоһуллар буоллаа дии. Бу киһи буоллаҕына оннук буолуохтаах эбит уонна элбэҕи оҕону төрүтүөхтээх диэн эмиэ программа баар. Тоҕо этэр буоллаҕына төрдүлэригэр араас сыыһа-халты буолбут, атыннык эттэххэ карма. Ол иһин бу маннык эрэйдэниэхтээх оҕолор, эрэйдэнэр оҕолор төрүүллэр. Дьонноруттан эрэйдэниэхтээх. Ол эрэйдэммит оҕолор оҕолортон аны кэлин күүстээх, үчүгэй дьоннор төрүөхтээхтэр диэн, дьэ хайдах эрэ оннук сокуон Баҕар сыыһа диэн буотах баҕар өйдөнүллүбэт гына кэпсиирим буолуо, ол гынан дьикти баҕайы оннук туох баар. Түһүү-тахсыы сокуона диэбит курдук дьэ. Холобура миигиттэн уонна ыйыталлар, тоҕо бу сорох ыалларга, сорох бу аймахтарга наар эр дьонноро турбаттары өлөллөрүй диэн. Ону буоллаҕына биир өттүттэн көрдөххө дьэ бу куһаҕан кырдьык. Эр киһи тулуйбат, турбат, дьэ ол аата куһаҕан диэн. Ону буоллаҕына холобура маннык диэн быһаарыы кэлэр. Ийэ ууһунан ол аата сайдыы барар диэн. Ол аата уол киэнэ тохтуу түһэр, дьахтар өттүнэн барар. Дьахтар дьэ элбиир, ол аймахтарга төрүүр-ууһуур. Ол дьахталлартан аны элбэх уол кэлэр. Бу уолаттар барбыттарын оннуларыгар өссө элбэх уол төрүөх кэлэр. Ол аата сайдыы өссө салгыы өссө үчүгэйдик барар диэн. Холобура бу билигин түһүү буола турарын көрүмэҥ, сайдыы буоларын көрүҥ диэбит курдук. Ол курдук холобура ити иһэр-аһыыр, ускул-тэскил сылдьар дьоннорго оҕо кэбэҕэстик кэлэрэ эмиэ анал соруктаах буолар. Тоҕо диэтэр буллаҕына, баҕар негативнайдык били куһааны ылыныахтарын сөп сорох дьонно эрэйдэнии, муҥнаныы түмүгүгэр сырдааһын кэлэрэ диэн баар. Холобура, бу мин дьоннорго көмөлөһө сылдьарым, бу маннык дьоҕурдааҕым миҥин наһаа үчүгэйдик көннөрө олордохпуна тиийэн кэлбэтэҕэ. Наһаа элбэх ытабылтан-соҥобултан, атаҕастаныыттан, элбэх эрэйи көрүүттэн таххыбыта бу дьоҕур. Туох ити лыах коконыттан таххан били тас хаҕын били эрэйдэнэн туран били таххан быраҕан били наһаа үчүгэй лыах буоларын курдук оннук төрөөһүн иккистээн төрөөһүн курдук. Ол оннук барытыгар бар. Туохха барытыгар бар. Тоһутаҕын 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 алдьатаҕын кэлин онтукаҥ сириэдийэн үүнэн чэчирээн өссө үчүгэй буолан тахар. Айылҕа сокуона. Үчүгэй уонна куһаҕан эдьиийдии балыстыылар диэбитиҥ. Оннук. Тэҥҥэһэн дьаллар. Дьиҥинэн һэп бастакы өҥ диэххэ дуу, бастакы саамай бастакы сүүрээн хараҥа буолар. Хараҥа. Онно сырдык тыкпыта. Онон хараттан хараҥаттан наһаа куттанымаҥ диэхпин баҕарам. Сырдык иһин биир баар. Сырдык тыгар. Ол онно саамай үтүөтэ онно баар. Хараҥаҕа олороҕун, эйиэхэ сырдык тыгар. Эйиэхэ ол аата наар сырдык тыгар үчүгэй. Онон туох эмит куһаҕан да буола турар буоллаҕына, сырдык баар диэн эрэбиллээх буолуохтаах дии. Наар эрэниэхтээхпит. Дьэ карма диэн ыллын, дьэ карма диэн тугуй? Иэстэбил. Туох барыта иэстэбиллээх, куһаҕан, үчүгэй бииргэ сылдьаллар. Холобура, эн куһаҕаны оҥордоххуна, эйиэхэ эмиэ ол энергия, куһаҕаны оҥороохун диэн эмиэ энергия, ол энергияны төлүөхтээххин, төлөбүрдээх, барыта иэстэбиллээх. Туох даҕаны манна босхо диэн бу аан дойдуга суох. Туох да босхо оҥоһуллубат. Барыта төлөбүрдээх, иэстэбиллээх. Куһаҕаны оҥордоххуна, куһаҕан хараҥа энергияны таһаарбыт буоллаххына, онно хараҥа энергияны эмиэ эн ылаҕын. Үчүгэйи таһаарбыт буоллаххына, ийэ тэҥнээн биэр. Туох барыта тэҥнээн биэрэр уонна. Тугу барытын тэҥнээн биэрэллэр. Айылҕа оннук оҥорбут. Онтон ол куһаҕаны аньыыны оҥорбут дьоҥҥо итинник өйдөбүллээхпит чи эргиллэн кэлбит иҥин диэн элбэхтик истиэппэттик онтугата төттөрү кэлбит үһү иҥин диэн. Ол аата чи баар оруннаах дьыала буолла. Оруннаах. Онтон барыан хөптүү төттөрү оҕотугар, сиэнигэр онтуката бэйэтигэр баар кэлбэт дуу, именно бэйэтигэр эрэ кэлиэхтээх дуу ол оҥорбута. Араас буолар. Сорох киһи куһаҕаны оҥорбута түргэнник оройго хаайар. Ол буола кини өбүгэлэриттэн тутулуктаах. Өбүгэлэрэ хайдах күүстээхтэриттэн, төһө элбэхтэриттэн, төһө дириҥнэриттэн онтон тутулуктаах. Күүстээх өбүгэлээх киһи буоллаҕына, оройго оҕустарара түргэн буолар. Тоҕо диэтэ өбүгэлэрэ кинини түргэнник били онно ситимнээн биэрэллэр. Ол карма туолуутугар. Онтон өбүгэлэрэ арыый туох маннык ыһыллаҕас уонна дьарамай соҕус буоллахтарына хойутаан кэлиэн сөп. Оҕолоругар, сиэннэригэр. Түүл диэн тугуй? Түүллээх киһи диибит. Холобур наһаа түһээн көрөбүт, элбэҕи көрөбүт. Түүл иһигэр оннук элбэх информация кэлэр. Атын олоҕу олорор курдук көстүү буолар дии. Ону мин эмиэ холобур бэйэм түүллээхпин диибин. Оннук элбэх түүбүн туран баран анализтаан көрө сатыыгын. Син биир оннук гынаҕын бат холобур да тугу түһээтим, үчүгэйгэ дуу, куһаҕаҥҥа дуу, дьэ араас ол хуох буолбут аҕабыт көстүөн сөп, өбүгэлэрбит көстөн ылыахтарын сөп. Ити тугуй? Түүл буоллаҕына оттон ити кут кут буоллаҕына оттон сүрүттэн арахсыбакка эрэ таххан ылыыта буолар. Ол аата биһи подсознаниебыт, ол иһинээҕи мэйиибит үлэтэ. Күннээҥи тугу толкуйдаабыккын, санаабыккын мунньар, туох туох санааннан толкуйунан эмоции, тугу Ким эйиэхэ дьайбытынан иҥин. Уонна онно туохтар кэллэр санаалар уруккуну санааһын, хойуккуну, инникини санааһын, санааларын киирэллэр. Онуттан атын киһи санаалара эмиэ киирэр. Биһиги бу холобура алтыһа олоробут дии, биһиги былаана ис мэйиилэрбит алтыһа олороллор. Ментально. Хас биирдии киһи төбөтө Wi-Fi курдук ситимин курдук холбоһор. Сорох киһини холобура көрөн сөбүлээбэххин дии, ылыммаккын. Аттаҕар отой оо дьэ бу киһини сөбүлээбэтим иини. Ол аата эһиги ис куттаргыт сөбүлэспэтилэр, ис ментально сөпсөһүү коннект нууччалыы омуктуу эттэххэ барбата диэн. Ол оннук биһиги түүл-бүтүгэр хайдах диэххэ таххан ылабыт уонна бу көстүбэт эйгэни кытта биир ситимҥэ киирэ алабыт. Атын дьон санаатын кытта бэйэбит санаабытын кытта ис толкуйбутун анааран көрүүбүтүн барыта баар онно киирэ сылдьар. Иннинэн араас түүллэри көрөбүт. Күннээҕи кыһалҕабытын түһээн көрүөхпүтүн сөп, уруккуну түһээн көрүөхпүтүн сөп, анараа дойдулаабыт дьоннорбутун көрүөхпүтүн сөп тоҕо диэннэр тоҕо диэтэр кинилэр куттарын кытта алтыһабыт барыларын кытта алтыһаппыт көстүбэт эйгэни барытын кытта уонна абааһылары да кытта Түүргэрдиэ. Тугу эрэ хэрэтиэхтэрин иин хэптэ. Сөп. Түүргүнэн элбэҕи билиэххин сөп, элбэҕи бэйэн олоххун уларытыаххын сөп. Араас сэрэтии кэлиэн сөп. Бобуу эбэтэр көҥүл. Ол иһин утуйуоҥ иннинэ ыйытан баран утуйуохтааххын туох эрэ ыйытык үөскүүр буоллаҕына дэлби токкуйдуугун ыйытыккын уонна өбүгэлэргиттэн көрдөһүөххүн сөп. Кинилэр били ситимнээн биэрэллэрин курдук уонна чэ күүтэбин диэн көрүөхпүн баҕарабын инньэ оччо көрүөххүн сөп. Эппиэт биэриэхтэрин түүл түүлүҥ иһиттэ. Оннук. Дьэ уонна элбэх киһини ити былыр-былыргыттан диэххэ дии. Хас биирдии киһи бу олоҕу олоро кэлбит киһи Чэтин саһаран истэҕин аайы бэйэтэ ба мындыр буолан иһэр дииллэр да, олоҕу кирдик анализтыыра элбиирэ буолуо, көрбүтэ элбэх. Уонна бары наар биир вопростаахтар этин киһи барыта өлөр буолар. Киһи барыта суох буолар. Биир гарантия эрэ баар кирдик дьоҥҥо барытыгар. Уотта Ону таһырахта билиммэттэр быһалаа эдэр дьон аадыйбаппыт деген буоллаа дьэ. Онтон ол кэннэ туох баарый диэн эмиэ вопрос өрүү интэриэһиргиир вопростаахтар дии. Өлүү кэннэ туох баарый? Өлүү диэн тугуй? Өлүү буоллаҕына бүтэһик суол буолбатах. Онон бүтэр буолбатаххын. Мин төрдүс кылааска сылдьаммын эһэбин кытта ытыы-ытыы мөккүһэн турардаахпын. Эһэм таһырдьаттан атах этэ атах эти ириэрээри ириэрэ килэрбитэ эттээри онно оо биһи өллөхпүтүнэ эмиэ бу атах эт курдук буолаахтыыбыт диэбитигэр хоох эһээ оннук буолбатах мин билэбин дии уруккубун диибин ол гынан ото уруккубун хайдах эрэ түһээн иин билэр этим урут олоро сылдьыбытым диэн диэн баар этим дии диэн Инньэ гынан ытыы-ытыы мөккүстүм, эһээ оннук буолбатах, биһи атах эт буолбаппыт, биһиги анараа барабыт, анараа барабыт, ону мин бэйэм даҕаны өйдөөбөт этим, анараа диэн тугу этэриҥ буолла диэн. Кэлиҥҥээҥи хойуккааҥы ыла токуйдуур этим, тугу эппитим буолуой, ол гынан билигин билэбин бо, улаатан баран. Ону эһэм буола һоох да һоох, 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 атах, атах эт буолабыт, хараҥа буолар уонна бүттэ тоойуом диир. Кини буоллаҕына ото эмиэ коммунист абааһы таҥара суох диэн. Онтон түүллэрбинэн иҥин атын дьону кытта алтыһарбар уонна миэхэ эмиэ кэлэн этэллэр этэ үс маҕан күлүк улахан бо күлүктэр кэлээччилэр оҕортахпына кэлэн этэллэр этэ анараа дойду баар анараа сир баар диэн. Ону онно сылдьар дьоннору түһээн көрөөччүбүн, онно тиийэ сылдьааччыбын, араас суолунан тириэрдэллэр. Ол онно тиийэрбэр хайаан даҕаны кэннибэр аанньаллардаах буолабын. Айыылар миигин араҥаччылааччылар баар буолаллар. Сороҕор икки буолаллар, сороҕор соҕотох буолар, сороҕор үс буолар. Баҕар өссө элбэхтэрэ буолуо, ол гынан саамай чугастарын көрөр буолуохпун сөп. Кинилэр маннык сырдык дьүһүннээхтэрин билэбин уонна били хайыстахпына маннык хайысыһа сылдьаллар. Көстүбэттэр, маны саһа сылдьаллар. Куоластарын истэбин. Куоластара буоллаҕына мин саҥабынан саҥараллар. Миин куттамматын диэн быһыылаах. Кубулунар курдуктар хороҕор эр киһи буолар, хороҕор дьахтар буолар, эмээхсин буолар, оҕонньор буолар. Ол гынан баран биир били мин хайдах эрэ хайыыбын, чувствуйдуубун биир биир маннык кут. Ол гынан араас буолар бile. Ол гынан баран хаҥата биир иһин биир мин куоласпын. Араас дьүһүннээҕин иһин. Инньэ гынан ол кинилэр хайдах эрэ көмөлөрүнэн диэххэ дуу, өбүгэлэрим бу иһин биир өбүгэлэрим араҥаччылыыллар буол. Кинилэр били туохтарынан көмөлөрүнэн анараа дойдуга араастаан тиийээччи. Биирдэ буоллаҕына ыадьыам иннинэ күнүс нуктаан ыларбар онно түһээбитим. Арай түһээтэхпинэ турба иһинэн көтөн иһэр. Лохоо баҕайы турба. Уонна ол турба түгэҕэр өрө таххар турба. Ол турба түгэҕэр буоллаҕына уот тыгар. Сырдык тыгар. Мин онно ол көтөн иһэбин, өрө көтөн иһэбин. Өрө тахсан иһэбин. Турба кытыытын көрбүтүм буоллаҕына клен диэн мас баар дии. Ол хагдарыйбыт сэбирдэхтэринэн киэргэтиллибит. Ону ол көтөн иһэммин өссө токкуйдуубун. Аа, күһүн барарым дуу Бу манна утуйа сытарбын билэбин. Ол гынан онно көтөн иһэбин. Уонна ол уот миигин ыҥырар, ыҥырар, угуйар. Ону мин саныыбын, уай, мин эйиэхэ баран иһэбин, баран иһэбин диибин. Тардар, тардан иһэр. Чугаһаан иһэн арай көрбүтүм, били сырдык арыы мөлтөөтө уонна били халлаан курдук көстөр. Но уһаат курдук. Уһаата арай таҥнары дьоннор өҥөйөн тураллара көстөр. Уонна хаһыытаан бөҕөлөрө далбаатаан бөҕө. Кэл, манна кэл, манна наһаа үчүгэй дии хаһыытыыллар. Ону мин иһэбин диибин. Дьэ чугаһаан истим, чугаһаан истим, уонна арай көрбүтүм түөт силуэт, түөт күлүк көстөр. Эр дьоннор. Ана чугаһаан иһэммин ээ убайдарым дии, таайдарым дии, таайдарым дии үөрдүм аҕай, таайдарым миигин кэтэһэн тураллар эбит диэн үөрдүм аҕай. Кэлин, дьиҥинэн мин кинилэри, мин кыра эрдэхпинэ кинилэр барбыттара. Анараа дойдуга. Эдэр хаастарыгар. Мин кинилэри хаһан даҕаны көрбөтөх буоллаҕым дии. Хаацкаларын да көрбөтөм. Чэ биир таайым хаацкатын көрбүтүм буолан баран онно оҕо этэ, 16 саастаах. Ол гынан баран мин, мин кинилэри мин кутум билбитэ. Убайдарым, таайдарым тураллар дии. Онто санаатым, өйүм били эт өйүм холбонно быһыылаах, сүрүм. Тохтоо эрэ эн ханна эрэ баран эрэҕин диэн. Ээ, диэтим уонна таҥара баһаалыста миигин сиргэ өссө кыратык олордо түһүй диэппин кытта ылан быраҥ эбистэ. Соһуйбутунан, өмүрбүтүнэн ороммор олоро кэлэн түстүм. Үөһэттэн түспүт киһи курдук бile лах гыммыт курдук буола түспүтүм. Тириппиппин аҕай, долгуйбуппун аҕай сүрэҕим эппэҥнэс уонна оо, пахай, оо иин диэн били өмүрүү. Онто олороорун саныыбын хайда эрэ буолаары гыммыппын, ол гынан анараа дойдулаабат эбиппин, өссө олоро түһэр буоллум, инньэ-инньэ эрэх-турах сананным. Онто аҕыйах хонон баран балыыһаҕа киирбитим, оччотооҕу буоламмын. Элбэх хаан иин барбыта. Инньэ гынан аҥаар атахпынан анараа үктэнэн баран кэлбитим. Ону ол ол аҕыйах хонук иннигэр ол көрөн ылбытым. Инньэ гынан ол анараа дойдуга кырдьык туох баар аймахтарыҥ, өбүгэлэриҥ, төрдүлэриҥ бары онно куттара бааллар. Онно эйигин көрө-истэ, араҥаччылыы көрө сылдьал. Онно ол быраҕарыгар кэннибиттэн маннык тардыы эмиэ баар этэ. Ол Ыыппат. Аха. Хайдах диэххэ туохтарым эмиэ буолуохтарын сөп. Араҥаччылыыр ол айыыларым, иччилэрим этин аанньалларым буолуохтарын сөп. Аанньаллар хас биирдии киһиэхэ баар дэнник? Хас биирдии киһиэхэ баар. Арай соторуннан анараа дойдулаабыт киһиттэн тэйэр. Харыстаабат буолаалар уонна ол киһиэхэ өлүү кэлэр туга иччитэ диэххэ. Кырдьаҕас дьон барара өйдөнөр дии. Онтон бу эдэр дьоннор эмискэччи бараалалар дии. Ону хороҕор этэллэр дии кирдик баара чичи харайыыга харыттахха дьылҕата инникти. Дьылҕа оннук. Ким эрэ эдэригэр. Сорох киһи буоллаҕына бу орто дойдуга уот кылам гынан ааһарын курдук, сулус түһэрин курдук эрэ көстөн ааһар. Сорох киһи буоллаҕына өргө ылы сулус курдук тыган турар. Холобура, анараа дойдулаабыттарын да иһин ааттара умнуллубат, өрүү тыыннаахтар. Ити хас биирдии киһи туох эрэ дьоҕурдаах кэлэр. Дьэ мин холобур артыыс киһи ырыаһа дьоҕурдаахпын да, ким эрэ үчүгэйдик дьэ техникаҕа сыһыаннаах киһи техникаҕа, ким эрэ тугу эрэ айар тутар, массыына оҥороллор, бу ракета оҥороллор дии дьоннор да туох эрэ бука бука бары эмиэ дьоҕурдаах кэлэр ону ол дьоҕурдарын таба тайыммакка сыыһа олорунан кээһиэхтэрин сөп дуу сыыһа олорон атын суолу талан кээһэн. Оннук баар суол. Оннук буоллаҕына хайдах буолар, туох буолар кини? Дьоло суох буолуу буолар. Мин биир дьахтары өйдүүбүн. Үйэтин тухары бухгалтер. Ээ? Тоҕо бухгалтер буолбутуй? Тоҕо диэтэр буоллаҕына ийэтэ бухгалтер эбит. Ийэтэ бухгалтер, тоҕо оҕотун бухгалтер оҥорбутуй? Тоҕо диэтэр буоллаҕына сэбиэскэй былаас саҕана совхозка бухгалтердаан үчүгэйдик аһаан олорбуттар. Маҕаһыыҥҥа эбитэ дуу. Чэ, үчүгэйдик өйдөөппүн, ол гынан үчүгэйдик олорбуттар. Ол иһин кыыһын эмиэ оннук үчүгэй олохтоох байылыат тот куһаҕан да бириэмэҕэ үчүгэйдик тоттук олордун диэн оннук ииппит, ону бухгалтер буолар буол диэн күһэйбит. Онтон кыыһа буоллаҕына композитор, музыкант буолуон баҕарар эбит. Фортепиано мечтает диир эбит маннык. Отой ис-иһиттэн ырыаны-тойугу сөбүлүүр киһи буоллаҕа дии дьиҥинэн. Ону буолла ийэтэ отой бухгалтер буолаҕын диэн оҕону тоһутан маннык таҥнары халайан диэбиккэ дылы оннук ыытан эбэр. Оҕо ийэтиттэн тутулуктаах буолан сөбүлэһэн үйэтин тухары ол кыыс бухгалтер. То билигин кыыс буолбатах аастаах дьахтар. Үйэтин тухары бухгалтердаабыт 40 чаһылы быһа биир тэрилтэҕэ ийэтин курдук. Уонна ийэтиттэн хаалбыт наһаа үчүгэй киэҥ хас даҕаны хостоох квартиралаах. Дьэ, дьэ ол улахан туох ситиһии, ситиһии буолуо да. Нууччалыыта плюһа онно хатарба. Уонна оттон убаастанар үлэһит, мэтээл дуу туора заслугалаах дьоннук убаастанар үлэһит, үлэтигэр кинини наһаа хайыыллар, хайдыыллар иһин буоллаа дьонто пенсия тахар. Ол гынан баран дьоло суох. Кэллэ, миэхэ кэллэ, мин көрдүм, уруккутугар тиийэн иҥин бардым көрдөҕүм диэттэн. Ийэтэ наһаа былаастаах дьахтар эбит, авторитарнай, тутан олорбут. Онтон бүтэһиккэ ийэтэ буола муҥун ытаабыт. Кыыспын дьоло суох оҥордум быһыылаах диэн өйдөөбүт. Ол гынан баран хойутаан. Кыыһа буолла кыыһыттан ол дьахтартан буоллаҕына ис кутуттан туругуттан музыка таххамын ыллыы олорор кута сүрэ ыллыы олорор наар ыллыы сылдьар киҥинэйэн Ону мин этэбин буоллаҕа диэн композитор туох наһаа улуу композитор буолуохтаах киһи хаалбыккын диибин. Улуу дьахтар буолуохтааҕа да кини. Отой тарбахха баттанар мелодист. Отой тыл да тиийбэт этэ. Мин киниэхэ наһаа улахан отой туох дьылҕа үчүгэй маннык суол сүппүт төннүбэттии. Кини билигин сааһыран элбэҕи кыайбат буолла этэ. Онтон ытабыллаах этэ. Оттон ол хэп буолбутун буларга ити бары күһэллэбитти, кыһаллабытти. Хас биирдии киһи бэйэтин хайдах булуохтааҕа кини бу мин хэпкэ барыахтаахпын диэн. Куккун истиэхтээх. Кут буолар үөһэттэн кэлбит барытын илдьэ сылдьар информацияны илдьэ сылдьар энергия. Эн ис туруккун ис санааҕын истибэт буоллаххына балай буола, дьүлэй буола. Хатыахтааххын да хатыаҥ суоҕа, билиэхтааххын да билиэҥ суоҕа. Дьиҥнээх дьиҥ олоххунан олорбоккун. Куккун истибэт буоллаххына. Оннук далай буолбут дьоннор элбэхтэр. 80% киһи, киһи аймах бүтүннүү, саха эрэ дьоно буолбатах, 80 бырыһыана тас өйдөрүнэн олороллор. Күннээҥи айах айдаана, таҥас айдаана, харчы, мал-сал, эттик айдаана. Тоҕо диэтэр тас өйбүт буола эттигэр кытта сибээстээхпит. Иһин, иһин тугун, очоҕоһун эрэ тугун билэр дьыалатын. Онтон ис турук, ис өй буоллаҕына элбэх энергияны илдьэ сылдьар уонна араас уларытыыны таһаарыан сөп. Холобура, эн олоххун да уларытыан сөп. Эн олоххун уларыттаххына аан дойдуну да уларытыаххын. Холобура, чэ, билиҥҥи, это билиҥҥи буолуо да, бу соторутааҥы дьоннортон анараа дойдулаабыт да киһи буоллун, Стив Джобс холобура ылан көрүөххэ дии. Кини Индияҕа баран кутун кытта алтыһан кэлбит киһи. Ол Индияттан кэлэн баран дьиэти Apple-ын таһаарар буоллааччы, дьаабылыкатын. Ис кутун истэн, ис кутун кытта сибээстэһэн кэлэн, кини тас холобура кини яхтата да суох этэ, ол айылаах дьэ көмүс да мунньубатаҕа, холобура манна байдым дии-дии манна айбардаан, ол айылаах онурук улахан дыбарыаһа да суох этэ. Боростуой. Тас өйүнэн олорор киһи буолбатах. Кини ис кутунан олорор киһи. Ол онон олорон кини аан дойдуну уларыттаҕа эмиэ уларытыһыыга кииристэҕэ дьэ. Оннук буолуохха наада. Кинини биллэн турар элбэх киһи дьоннор коллегалара эн бииргэ үлэлиир дьонноро сөпсөспөт, сөбүлээбэт этилэр. Тоҕо диэтэр кини куруук бэйэтин тугун санаатын өрө тутар этэ. Кини эппитинэн буолуохтаах, кини ыйбытынан-кэрдибитинэн буолуохтаах, атыннык оҥордохторуна кыыһырар. Ону, биллэн турар, элбэх киһи сөбүлээбэт. Бу киһи наһаа үрдүбүтүнэн барда, оннук-маннык. Тоҕо диэтэр, ол дьоннор эмиэ тас өйдөрүнэн сылдьаллар. Итэҕэлгэ кэлиэххэ дии. Итэҕэл туһунан бэйэҥ Инстаграмҥар наһаа элбэҕи кэпсиигин. Итэҕэл тула уопсайынан бу саха сиригэр наһаа элбэх кэпсэтии саҕаламмыт. Итэҕэл билигин бу итэҕэл дьиэтэ тутуохха да диэн кэпсэтии бара турар эбит. Аны сахалар итэҕэлбит тугуй диэн боппуруостара наһаа элбэх эбит. Ба эниэхэ те хороҕор бары мөккүһэр иккэрдилээх язычниктарбыт да диир дьоннор биһиги холобур туохха итэҕэйэбитий диэн. Иччилэрдээхпит бу уокка ууга сиргэ итэҕэлбит бэйэбитигэр баар дии олорор курдук. Онтон үөһээ көрбөт курдук хорохчут дьоннор бааллар дии. Таҥара диэн баар да бастакы вопрос. Таҥара диэн баар. Мин эбэм буоллаҕына ол билиини хос эһээбититтэн саҕалаан буоллаҕа дии. Эһээбитигэр бэриллибит этэ. Онтон ол эһээбититтэн эбэбитигэр, онтон бу мин эбэбэр кэлэр бу. Мин эбэм этэр этэ, Айыы Тойон Таҥара диэ, Айыы Тойон Таҥараттан көрдөс диэччи. Айыы Тойон Таҥараттан Айыы Тойон Таҥараттан көрдөспүт киһи игин диэн наар биһиэхэ дьиэбитигэр оннук этиилэр баар буолааччы. Оҕо эрдэхпиттэн оннук улааппытым. Кырдьаҕас дьоннор кырдьаҕас эбэм хаастаах этэ кырдьык. Кини оҕо эрдэҕиттэн билбит билиитинэн миигин сахалыы итэҕэлинэн такайдаҕа дии. Инньэ гынан таҥара, таҥара диэн биһиэхэ баар. Таҥара буоллаҕына дьоннор маннык өйдүүллэр сахалар. Таҥара диэн бог перевода диэн, бог били нууччалыы православный бог перевода таҥара диэн. Оннук буолбатах таҥара диэн тыл былыргы тыл. Былыр-былыргаттан уоспутугар иилистэн кэлбит тыл буолар. Өссө буолан баран Айыы Тойон Таҥара диэн. Саамай сөптөөх этиитэ. Кини буоллаҕына күнү кытта сибээстээх, күн кини туга диэххэ обраһа буолар. Онтон кэлин аныгы кэмҥэттэн учуонайдар иин элбээн, араас туохтар литературалар, суруйуулар элбээннэр онно көрдөххө тенгрианство буолан тахар. Аны буоллаҕына биир өйдөбүлүнэн туох иччи дии. Сир иччитэ, уу иччитэ, дьиэ иччитэ, иччилэрдээхпит дии. Туох барыта иччилээх дии. Ити иччи буоллаҕына бу нууччалыы таха пантеон богов диэн өйдөбүл баар. Атын итэҕэллэргэ эмиэ оннук баар. Иерархия. Бу бурдукча пирамида курдукча. Аллараа өттүтүгэр иччилэр бааллар элбэхтэр. Ол онтон арый үөһээҥи итэҕэл таҥаралар бааллар. Тун иччилэр эмиэ. Онтон үөһэ буоллаҕына саамай үрдүкү буоллаҕына таҥара баар. Саамай үөһэ таҥара турар. Ол аннынан буола айыылар кэлэллэр. Онтон иччилэр дьэ инник быһааран кылгастык быһаарыахха сөп. Ол аата биһиги итэҕэлбит биир сүрүннээх, биир дьигинэн, биир. Ону буоллаҕына сахалар наһаа тус-туспа араараллар. Биһи иччилэргэ сүгүрүйэбит, биһи язычниктарбыт дии олороллор холобура. Билигин атын омук кэлэн сорох дьонтон хахалартан ыйыттахтарына, эһиги туох итэҕэллээх дьоҥҥутуй диэтэхтэринэ, язычниктарбыт диир кыахтаахтар. Язычник диэн бу биһиэхэ улуу нуучча норуота омуга кэлбитигэр ол онно ол онтон үөскээбит өйдөбүл язычник. А, язычник иччилэргэ итэҕэйэр, ол аата язычник, таҥарата суох киһи диир. Биһи таҥарата суох омук буолбатахпыт, таҥаралаахпыт. Тылбытыгар баар, тылбытыгар-өспүтүгэр баар. Туох баар дьиҥинэн өйдөбүлбүтүгэр таҥара өйдөбүлэ баар. Холобура, куһаҕан буоллахпытына таҥара көмөлөс дии түһэбит. Тылбытыгар олоро сылдьар өйбүтүгэр. Ону биһиги маннык таска таһаараммыт, олоххо киллэрэммит, таҥара диэммитин таһааран, таҥара өйдөбүлүн таһааран, дара ол өттүнэн сайыннаран бу бүтүннүү иччилэри бииргэ тутан, айыылары бииргэ тутан оннук таһаарыахха диэн дии санаалаахпын. Тус-туспа буолбатах, иччилэргэ эрэ буолбатах, айыыларга эрэ буолбатах, таҥараҕа эрэ буолбата бииргэ тутуллуохтаах. Биһиги ол аата итэҕэлбит наһаа баай, наһаа күүстээх уонна саамай айылҕаҕа уонна киһи аймахха кылгас-үөлгэ чугас итэҕэл буолар. Саамай күүстээх былыргы. Ол ону үчүгэйдик өйдөөбөххө тус-туспа этиһэ-мөккүһэ араартыы сылдьабыт. Араартаабакка холбуохха наада уонна бары сахалар түмсэн, холбоһон биир кэлимсэ, биир сомоҕо буолан, күүстээх омук буолан туран кэлиэхтээхпит диэн. Ол онно биһиэхэ итэҕэл наада. Күүстээх итэҕэл. Аты ити итэҕэл дьоҥҥо хайдах тарҕаныахтааҕый? Дьэ, итэҕэл туһунан миэхэ үөһэттэн диэххэ дуу, дьэ, иһин биир мин ол атын туохтан үөһэттэн ситимнээх буоллаам дии. Өбүгэлэрбин иин кытта кэпсэтэбин ситимнээхпин. Туспа иһин биир киһи буоллаам дии, арый атын. Миэхэ маннык диэ мөҕөр курдук эппиттэрэ. Утуйар утуйбат ыккардынан ыттахпына. Дьэ, итэҕэли таһаарарга эн атын дьону кытта элбэхтэ алтыһыахтааххын, саха норуотун кытта элбэхтэ алтыһыахтааххын уонна эн суруйбаххын диэбиттэрэ. Ону хайдах ол диэн өйдөөбөтүм. Хайдах били ыйытар курдук хайдах оннук мин суруйбаппын да ини. Эн суруйбаххын, эн суруйар быраабыҥ суох курдук этэн таһаабыттым миигин. Эн тириэрдэр кыахтааххын буолан атыннык диэтэ. Ону атыннык диэн хайдах наһаа өр төбөбүн сынньыбытым. Онтон маннык толкуй үөскээбитэ. Бу иннинэ итэҕэл туһунан элбэх-элбэх кинигэ, суруйуу бөҕө таҕыста. Сурук бүтүк бөҕө оҥоһулунна, оскуолаҕа үөрэтэллэр, хайыыллар. Ол гынан баран ол ону суруйбут таһаарбыт дьоннор бары мин диэннэрин таһаарбыттар. Эго. Ол аата мин суруйдум, мин итэҕэли билэбин, мин элбэҕи билэбин, мин ордук билэбин эһитинээҕэр мин маны үөрэппитим, онон мин, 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 мин. Кинилэр бэйэлэрин ааттарын үйэтитээри таһаараары эрэ аҥаардас суруйбут суруктара буолар диэн толкуй киирэн кэлбитэ. Ол миэхэ анараттан эппиттэриттэн ситимнээммин ол анализтаан таһаарабын. Оччотугар, оччотугар Миэхэ итэҕэл анаммат. Ол аата мин итэҕэли таһаарыахтаахпын диэн мин буолбатах, мин таһаарыахтаахпын итэҕэли мин билэбин буолбатах. Норуот билэр, дьон билэр. Бу өбүгэлэртэн ситимнээн бу билиҥҥи баар саха норуота бэйэтэ таһаарыахтаах. Ол аата бу итэҕэл кинигэтин итэҕэл кинигэтэ тахсыахтаах. Коран, Библия, холобура баар диэн, биһиги эмиэ итэҕэлбит кинигэтэ баар буолуохтаах. Ол ону наһаа дьон норуот сэргээбитэ, кэпсээбиппэр. Наһаа да үчүгэй буолуо этэ, кинигэ баар буоллаҕына итэҕэл кинигэтэ. Ол итэҕэл кинигэтин буоллаҕына мин суруйбаппын, мин суруйар быраабым буолуотах. Мин норуот иннигэр тураммын эппиэттиир кыаҕым суох. Мин соҕотох киһибин, тугу да быһаарбаппын. Ол кинигэни саха норуота суруйуоҕа бэйэтэ, бүтүннүү, бүттээн, бүтүннүү мустан төбөлөрүн холбоон бэйэлэрэ суруйуохтара. Дьэ, дьиҥнээх оччоҕуна сахабыт итэҕэлин кинигэтэ буолар, норуот кинигэтэ. Наһаа үчүгэй эппиэт буолла. Атын итэҕэл дьиэтэ, итэҕэл дьиэтэ баар буолуохтаах да? Баар буолуохтаах. Ол гынан баран билигин Сайсары күөл үрдүтүгэр дьиэ тутаары сылдьалларын утарбытым. Ол оннук проектаах дьахтары кытта хаһан эрэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Гынан баран бэйэбитигэр бэйэ-бэйэбитин кытта сөпсөспөккөбүт биир тыл булбакка оннук тэйсибиппит. Улуу Сайсары күөлүн үрдүгэр таҥара дьиэтэ тутуллара сыыһа дии саныыбын. Бастакытынан буоллаҕына экологическай проблема кыһалҕа. Билигин ирбэт тоҥ уулла турар. Биллэн турар ити күөл кэҥээри турар. Онон ууга барар кыахтаах. Сытыйар кыахтаах. Куруу өрөмүөн буолуо. Наар ону оҥорооһунтан бюджет хаччы эстэр диэбиккэ дылы хаччы бөҕөтө бараныан сөп. Иккиһинэн буоллаҕына Сайсары эбэ күөл иһин биир оттон уу, уу иччилээх, ол ону баттаан, ол ону уу сүүрээнин кытта тэҥҥэ онно маннык буккуһар, хайыыр сыырас иҥин били хайдах диэххэ бааһырыы да тахсыан сөп, дьэ ууттан элбэх туох тахсар чаан. Инньэ гынан ол биһиги итэҕэлбитин кытта хайдах даҕаны сибээһэ суох сүүрээн буол. Отон хайдах диэххэ итэҕэл дьиэтин кытта сибээһэ суох сүүрээн буолар. Хайда эрэ сатамдьыта суох, табыгаһа суох. Улахан уот күөл аттытыгар чугас сыанан күөл уот аттытыгар айдаарар эмиэ табыллыбат диэххэ сөп. Айдаан да буолбатар мунньустуу, син биир онно туох эрэ туох оҥоһуллуо алгыы сиҥин биир хаҥа иҥэ таххар буоллаҕа уот ууну аймыыр эмиэ хайдах эрэ оччотоох үсүһүнэн буоллаҕына саха итэҕэлэ улахан итэҕэл туох даҕаны туох диэххэ сөбүй бу материальнай эйгэни кытта эн сибээһэ суох буолуохтаах Үсүһүнэн буоллаҕына итиннэ тоҕо инник тута сатыыллар дии коммерческай туоҕунан сыалынан. Дьонноро били туристары аҕалан көрдөрөөрү били туох дьиэ иһигэр дьиэни тэбистэрэр курдук хайдара саныыбын. Үрдүгэ суох хайдах эрэ таҥара дьиэтэ буолар. Аллара турар курдук. Кэлэн ону тэпсэн бараллар. Аан дойду таҥара дьиэтэ барыта инник турар дьиэттэн. Дьэ, таҥара дьиэтэ араас православнайдарбыт, мечеттэр, исламнарбыт, буддизм барытыгар итинник дьиэлэрдээхтэр дьэ. Онно ол туристар да сылдьаллар, көрдөһөөччүлэр да сылдьаллар, итэҕэллээхтэр да тиийэллэр. Онтон бу биһинигэр ол бэйэбит дьиэбит хайдах туруктаах, көстүүлээх буолуохтааҕын диэн маннык токуйдаан кытта наһаа ыарахан дии. Хайдах кини буолуохтаах. Ону ити чараас эйгэни кытта сыһыаннаахтар ойууттар дьи, удаҕаттар ити ол чараас эйгэни кытта ыкса сыһыаннаах дьоннор биир өйдөбүлгэ баар гытта ити ити туохха биир өйдөбүлгэ кинтэн эмэ кэлэллэр да холобур итэҕэлбит дьиэтэ маннык буолуохтаах диэн. Суох. Суох да. Тоҕо оннугуй? Эмиэ ити араас толкуйга сытар. Тоҕо диэтэр буоллаҕына биһиги тоҕо араастык толкуйдуубутуй диэ, тоҕо диэтэр биһиги сахалар алаастарынан бытанан олорбут омуктарбыт. Лэппиккэ ылы улахан бэйэ-бэйэбитин кытта алтыһыыта суох, биир түмсүүтэ суох омуктарбыт. Ол Өйбүт-санаабыт билиҥҥээҥҥэ дылы баар. Түмсүүтэ суох толкуйдуурбут. Сайдыы, өйбүт-санаабыт сайдыыта араастык барбытыгар сытар. Бу алааска оҕолорун атыннык иитэллэр, бу алааска атыннык иитэллэр уонна бу икки алаас оҕолоро көрсөн баран нэһиэлилэһиэхтэрин сөп. Эн миигиттээр ордук буолаары гынаан да, ээ, оох мин эйиттээр ордукпун, оннук, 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 баттааһын, баттааһын, бэйэ-бэйэни баттааһын. Ол оннук ис-испитигэр, тас өйбүтүгэр олорор. Билигин аныгы үйэҕэ оттон алаастарынан бытанан олорор буолбатахпыт, хайдах эрэ оттон син биир түмсүүгэ кэлиэхпитин сөп этэ. Таҥара дьиэтэ маннык буолуохтаах эҥин диэн хас даҕаны бырайыагы оҥорон баран, таҥара дьиэтин хас да бырайыагын оҥорон баран норуокка талларыахха наада. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ буолар. Дьэ оччоҕуна сөптөөх буолуоҕа. Онтон хайа эрэ маннык аҕыйах киһи мунньустан баран ол Сайсары күөлүн үрдүгэр оннук тутаары сылдьаллар. Маннык үс ураһа уонна сэргэлэр бүттэ. Ол таҥара дьиэтэ үһү. Ханны хантан эмит удаҕан ойуун кэлэн баран холобура ону көрөн баран туохпутуй бу диэн үһү. Бу аата таҥара дьиэтэ дуо диэн. Сөбүлүө суоҕун үһү. Дьэ ким эрэ баҕар сөбүлүө, сөбүлэһиэ. Ээ, дьэ наһаа үчүгэй. Аһа. Онтон ким эрэ сөбүлээбэт, сылдьыа суох. Холобура ол ким эрэ аҕыйах киһи мунньустан баран тутан барана бараларын ыҥыра сатыахтара, мин сөбүлээбэт буоллахпына холобура барбаппын. Сөбүлээбэппин, илин барбаппын. Сахалар тус-туспа толкуйдаахпыт, өссө бууһа хайдыһыы таххар. Хайдах тоҕо кыайан түмсүбэппит Тоҕо? Ото этиэттим Бары наһааннык эгаларбыт олох. Хас биирдии киһи бэйэтэ. Аха, хас биирдии киһи алааһыгар тойон. Бэйэтэ улутуйуутуттан. Оннук. Ол оннук хаамытыгар бар эмиэ. Холобура, мин бу алааска кэллим, алааска балаҕан туруордум, мин хотуммун. Барыта мин эппиппинэн буолар. Онто хантан эрэ атын алаастан киһи кэлэн хаҥардаҕына хайа батыйалаан түһэрэбин, лүҥүлээн түһэрэбин. Чоҕун ол улуутуйуубутун тохтотуохпутугар да өрүү маннык курдук буолуохпут. Бириэмэ эрэ быһаарарыны. Эппиккэ дылы кэм кэрдии ааһыан наада. Кэм-кэрдии ааһан омук сайдыыта хайдах барарынан холобура билигин дьэ уһуктуу баран эрэр. Итэҕэл өттүгэр хайыһан эрэбит, толкуйдаан эрэбит, дьэ ол үчүгэй. Отой туох да уоҕа эбитэ буолла, долгуйуохха сөп этэ. Омук быһыытынан сайдыыбыт Бу биһи сүтэн эрэр. биһи уһуктуубут хамнааһыммыт барда хайа эрэ инники көлүөнэҕэ оҥоһуллуоҕа түмсүөхтэрэ диэн буолар. Биһиги билигин оҕолорбут түмсэллэрин туһугар кыһаллыахтаахпыт. Инники көлүөнэҕэ. Ол үлэтэ барыахтаах. Саамай үөрэрим диэн буоллаҕына, миигин эдэр оҕолор көрөллөр. 16 саастаах оҕолор хаҥа хороччу улаатан эрэр оҕолор көрөллөр уонна оннооҕор атын сиргэ, атын куоракка олорор эдэр оҕолор 16 саастаах оҕолор биһиги сахабыт итэҕэлин сайыннарыахха наада эбит диэн дьонноругар этэллэр эбит, төрөппүттэригэр. Миигин көрөн баран. Киһиргээн эппэппин. Чахчы оннугу мин төрөппүттэртэн бэйэлэриттэн истибитим. Биһиэхэ оҕолорбут эйигин көрөн кэлэн бараннар итэҕэл туһунан эттилэр диэн, таҥара баар эбитиин диэн. Ол аата чахчы нууччалыы эттэххэ шанс баар. Онон үлэлиэххэ наада. Үлэлэһиэххэ наада. Дьон инникини наһаа билэ сатыыр Туохтан эти туохтан кэлэр буоллаҕа баара дьон кирдик олоҕун хэккэ олоруон баҕарар буоллаа дии хас биирдии киһи ол кистэлэҥэ оһох буоллаа дии онтон билигин бу бассыы нумерология диэн хайысхалар кэлбиттэрэ ити төһө оруннааҕый Ону кинилэр ити төрөөбүт чыһылатынан, сылынан, күнүнэн ааҕан таһаараннар, эн дьоҕуруҥ бу маннык буолуохтаах, эн суолуҥ бу хайысханан барыахтаах диэннэр ыйан-кэрдэн биэрэр курдук эбиттэр дии. Ону элбэх киһи ону ылынаннар, ол кинилэр эттилэр диэн бараннар олохторун эмиэ быһаараллар. Бу мантан холобур этиэн эн бу хахайыгар олоруохтаах эбиккин. Оҕуру баран олоруоххун наада. диэн эппит диэн. Хомунна барытын манна хаалларан баран барааман бараан. Туох диэхинигин? Те осена ити улуу Восток омуктарыгар да Кытай, в основном басы Кытай киэнэ буолла дии. Кинилэр хас да тыһыынча сылы быһа кэтээн көрүүлэринэн, айылҕаны кэтээн көрүүлэринэн оҥоһуллубут итинник туоҕара математика курдук эмиэ суоттаан таһаарааһын курдук эмиэ туспа ити өтө көрүү сүүрээнэ баар. Мин аны туох да диэн утарбаппын, чахчы баар суол. Итинник көрүөххэ сөп. Айылҕа хаамыытынан иһин. Ол гынан мантан биллэн турар 100% отой сөп диир кыаҕым суох буолла. 100% сөптөөх этэр этии диэн. Биллэн турар, оттон сорох туохтарын түгэннэрин билээр. Майгыгын-сигилигин, ол майгыгыттан-сигилигиттэн таһааран бу хайдах хардыылары оҥоруоххун сөбүй Ол гынан баран, чэ сорох өттүн тутуһуохха сөп, сорох өттүн тутуһуо суохха сөп диэн наһаа сөптөөх, эйиэхэ сөп түбэһиэ суоҕун сөп диэн. Киһи бэйэтин быыбара. Онно чэпчэкитик сыһыаннаһыахха наада. Наһаа сокуон туох курдук буолбатах, отой бүтэһик туох этии курдук буолбахха эрэ. Хас биирдии киһи араас дьылҕалаах кэлэр диэн эмиэ этэн турардааххын аһа. Ара ким эрэ бу чэ баһылык улууһун аатырдаары, суолун көрдөрөөрү республикаҕа бу норуоту инники күҥҥэ илдьээри хас биирдии ключевой дьоннор дьэ оруоллаах дьоннор бааллар дьэ аан дойду хабыдыаллаах ити Стив Джобс диэбитиҥ диэх холобур ити курдук туора хабыдыаллаах дьоннор кэлэллэр диэн ити дьоннор эмиэ үөһэттэн уже ол суолунан барыахтаахтар диэн суруллан кэлэрдэ. Ону буолла ол дьылҕа хараҕа оҥорор. Хараҕа туох диэххэ маны суруйуу буолбакка маннык диэн көстөн хаалар. Аны ол дьылҕа хараҕын кытта буоллаҕына биһи харахпыт биир көрүүлээх. Биһи бу билигин көрөбүт дии, оннук дьылҕа хараҕа көрөр. Ону эрдэ көрбүтэ, ону туох баар дии, дежавю баар буоларбыт да. Ол ээ мин маны көрбүтүм, түһээбитим диэн диэн, ханна эрэ көрбүтүм дии диэн. Ити сылдьар визуал оҥорбута. Эн холобур хас биирдии киһи мэйиитин кытта сибээстээх, онно оннук хороҕор биллэн кэлэр хэтэ. Ол аата чахчы ол хуолунан баран иһэҕин диэн. Вот инник өйдөбүл баар буолааччы дии. Бу о мин ровно маннык кэпсэтэ олорбутум курдук булбута дии диэтэхпитинэ бу хэпкэ баран иһэбин диэн эти оччону Дьылҕа ыйыыта хөп түбэһэр хаддаара моменыгар дыҥ көрөн ылан дьылҕа көрбүтүн кытта тэҥнэстэҕинэ. Чуода эйиэхэ бэйэҕиттэн ыйытык һэ? Арай возможность баара буоллар эйиэхэ. Бу бэйэҥ дьоҕургуттан, бу айдарыыгыттан аккаастанар уонна обычнай киһи олоҕунан олорор. Мин оннук олоро сылдьыбытым. Мин оннук олоро сылдьыбытым. Мин 2 сыл дьоҕурбун дойдубар тиийэн сабан баран кэлэн көннөрү киһи олоҕунан олорбутум. Ол олорбут кэммэр наһаа элбэх куһаҕаны оҥорбутум. Аньыы-хара бөҕөнү оҥорбутум. Ону биллэн турар билигин санаатахпына кыбыстабын уонна тохто алыгын диэн көрдөһөбүн таҥараттан. Онтон таҥара биллэн турар бырастыы гынар да хайыыр. Отон төбөбүттэн мэлиэрбэ. Тоҕо диэтэр үчүгэйи оҥорбутум эмиэ элбэх. Оттон тэҥнээн биэрээһин баар. Улуу туох баар баланс тэҥнээн биэрээһин баар. Ортоку сүрүн диэн. Мин оннук олоро сылдьыбытым, ол гынан баран оннук олоруохпун баҕарбаппын, көннөрү олоҕунан, тоҕо диэтэр була тас өйбүнэн олорбутум. Хаччыга наһаа үүттэрбитим. Араас пирамидаҕа барытыгар киирбитим финансовай пирамидаларга. Туох аһаҕастык этэ. Инньэ гынан миигин сорох дьоннор буллаҕына пирамидчит били туох курдук наһаа били ымсыы обот дьахтар курдук өйдүүллэр. Ол хаҕана алтыспыт дьоннорум миигин билбэттэр. Мин ол көннөрү олоҕунан олорбут кэммин эрэ билэллэр. Ымсыы обот дьахтар диэн. Инньэ гынан наһаа элбэх буруйу оҥорон сэмэлэнэн даҕаны, саҥарыллан даҕаны элбэх туох буолбута кыбыстыылаах түгэн. Ол ону мин аһаҕастык этэрбин толлубаппын. Биллинэн. Билэр да дьоннор көрүөхтэрэ маны. Ону билэр дьоннор. Чугас аймахтарым да билэллэр ону. Уонна бу маннык бэйэҥ дьоҕургунан дьарыктаммытыҥ ордук буолбатах да тоҕо эн оннук саба-саба туохтаатыҥ иҥин диэн хэмэлииллэр бу. Ону мин саппыт тугум диэн буллаҕына биричиинэм ыалдьыбыппар сытар. Төбөм мэйиим эргийэр буолбута сарсыарда аайы. Ону миигин оҕо эрдэхпинэ эппиттэрэ. Оҕо эрдэхпинэ ол алтыһар айыыларым эппиттэрэ. Эн төбөҥ тымыра быстан өлөҕүн иин диэбит. Хайдах эрэ оннук дьылҕа оннукка хайыһыах курдук ону өбүгэлэрим ону туорайдаһаллар быһыылаах этэ ону хайдах эрэ ону мөккүһүү курдук буолбута анараа. Аны мин туран кэллэҕим дии һуох мин өлбөппүн диэн. Һуох мин оннук өлүөхпүн баҕарбаппын диэн. Кутум мөккүһэр. Кэпсииргэ ыарахан ону хайдах ол мөккүһүү буолбутун ону туорайдаспытым ону сөбүлэспэтэҕим. Өһөспүтүм уонна ол мэйиим эргийбитигэр билбитим. Дьэ бу кэллэ дии. Или нууччалыы эттэххэ настало время. Уонна сразу Москваҕа сылдьан оннук буолбутум. Ыарыйдым диэн билбитим, онтон манна Дьокуускайга дойдум истиэнэтэ миэхэ көмөлөһүө, дойдум сирэ миэхэ көмөлөһүөҕэ диэн баран манна кэлэн тутатына балыыһаҕа киирэммин ымыртыга түһэн Онно диагноз туруортарбытым. Билэ-билэ киирбитим, онно били официально мин диагноз надо. Аны буолла быраастар наар ыйыталлар, хаттан билэн кэллим, хантан билэн кэллим, тум билэбин диэтэ. Оҕордохпуттан билэбин оннук буолуохтаах. Уонна мин өлбөппүн онтон диэн билэ өсөһөн тураммын ол хайаан бараммын Онтон бырааһым ээ эдьиийдээхпин быраас хаастаах миигин ииппитэ такайбыта. Ол дьахтар эмиэ дьоҕурдааҕа да кыра билэр-көрөр. Ол кини буоллаҕына эрийэн мөхпүтэ. Ити айылаах наһаа көрөҥҥүн, истэҥҥин, наһаа дьону кытта дьарыктанаҥҥын ити баар дүүллэн тахсыбыт диэн мөхпүтэ. Тоҕо диэтэр эн хааныҥ сүүрэр буоллаҕа дии уҥа өттүҥ. Кини быраас ба. Уҥа өттүҥ наһаа элбэхтэ эргийбит хааныҥ үлэлээбит. Ол иһин үллэн таххыбыт инньэ. Ону мин эдьиийбин дьэ бүтэрэйинньэ курдук. Ол онно ол ыалдьан бараммын ол бараммын хайыыбын хабабын кэбис эбит. Тохтуу түһүөххэ наада диэн. Уонна дьэ туохха түһэбин? Депрессияҕа. Бастаан оннук дэлби буккуллабын, араас дьону кытта аллара сылдьар, аллара били тардыылыктаах дьоннору кытта сыртаҕым дии. Хаччыга өйдөрүн үүттэрбит дьону кытта онно киилэ ааллым, аллара түһэ ааллаам. Дьэ уонна онно буккуһуу. Хайдах эрэ аат олоҕун курдук этэ. Дэлби онно буккуллан, соһуллан, сыһыллан, онтон депрессия түһэбин. Биир сыл курдук сытабын. Ол бириэмэҕэ аҥаар өттүм утуйбутугар дьэ, дьэ бүтэн эрэбин дии санаабытым. Онно түүл түһээбитим. Түүлүнэн барытын билиэххэ. Арай төрөөбүт дьиэбэр сылдьабын. Хабыс хараҥа. Ону ааны нэһиилэ тарапачыһан буламмын били таһырдьа таххаһытым. Күүлэҕэ тахсан бараммын күүлэм аатын аанын арыйдым. Хандаары күһүөрү хайын этэ эбит. Арай арҕаа диэки көрбүтүм, ааным арҕаа диэки этэ. Арҕаа диэки көрбүтүм, туох эрэ буруота бурҕайан сүүрэн аҕай иһэр, туох эрэ сүүрэн иһэр. Атаҕын тыаһа топтобуруос. Ну маннык гына гынабын диye кэтэһэн турдум, туох ат тутуохтуй инньэ. Эмиэ да көрдөхпүнэ кып-кыра курдук. Дьэ тобугураан иһэр күн киирэн эрэр эйин көстөр. Тугдук-тугдук прямо тобугураан-тобугураан тобугураан кэлбитигэр чугаһаабытыгар көрбүтүм мах-маҕан баттахтаах, ардьайбыт тиистээх ыбыс-ырыган эмээхсин эбит. Улахан баҕайы айахтаах. Уонна хав-хав дии-дии сүүрэн кэллэ. Тиэргэммин тулалыы тула. Сүүрэн маннык-маннык кэлэн истэҕинэ, туох эрэ диэн хаҥардым, ол тылбын өйдөөбөппүн билигин. Туох эрэ былыргы тылы хаҥаран бараммын ааммын күүскэ бааһаптым уонна киирбэххин диэтим. Кэлэн баран «Һуу!» диэн хаһыытыыра иһиллэр уонна «Аана ханан баарый?» иҥин диир. Киирбэтэ. Тиритэн аҕай уһугуннум. Онно өйдөөтөҕүм дии, өлүү өлүү эмээхсин буолан инник куһаҕан баҕайы сырайдаах дьүһүннээх эмээхсин буолан кубулунан биир эргиири оҥордо диэн. Иккис, үһүс эргииригэр киирэр явно диэн. Хайаан да киириэҕэ үһүс эргииригэр диэн билбитим. Ол аата ол үһүстээн эргийэн кэллэҕинэ киирэр, оччоҕуна мин бүтэбин. Онтон аҥаар өттүм утуйан хаалар, тутатына балыыһаҕа барабын. Онтон этэллэр эпэрээссийэ. Түргэн үлүгэрдик эпэрээссийэ оҥоруохха наада. Түргэн үлүгэрдик балыыһаҕа киирэбин, эпэрээссийэ ааһар, реанимация. Оттон этэҥҥэ быычабын. Манан хайастаахпын. Тыынар. Киһи ити эдэр сылдьан оһо буоллаҕа дии. Эдэр саас бэйэни көрдөнүү, булунуу бириэмэҕэ сыыһа-халты туттааһыннарбыт элбэхтэр буоллаҕа дии. Киһи аньыытын, аньыыны, хараны оҥорбут киһи сайҕаныан сөп да. Сайҕанан. Ол эмиэ саатан тутулуга суох. Билигин баҕар биэ буоллум, баҕар эдэр сылдьан тугу эрэ аньыыны хараны оҥорбута буолуо. Хайҕанан сырдыкка талыһан буолар да. Оннук. Саамай-саамай үтүөтэ онно Таҥара барахсан наһаа хайдах диэххэ сырдык, өйдүүр, барытын бырастыы гынар. Тоҕо диэтэр биһиги кини кинини кытта биир энергетикалаах. Таҥара били нууччалыы эттэххэ по образу и подобию. Таҥара буола уосана өй буолар. Мысль, санаа. Ол өйө өйүн курдук эмиэ биһиги оннук өйдөөхпүт. Эн оҕоҥ төһө да куһаҕан буоллун син биир таптыыгын батта. Холобур. Хайдах да куһаҕан киһи буоллун син биир таптыыр. Ол оннук курдук таҥара биһигитини барыбытын таптыыр. Уонна хаһан даҕаны биһигини утары барбат, утарбат. Кини оҕолоро буолабыт. Ол турба устун көтөн иһэммин аҕам курдук уот курдук уот ол уот буоллаҕына миигин аҕам курдук көрсөр этэ. Төрөппүт аҕаҥ курдук сыһыан. Холобура, аньыы-хара бөҕөнү оҥордум, дьэ оо куһаҕан туох аакка түһэрим буолуо эҥин диэн дьэ били оннук иин диэн наһаа муунтуйар дьоннор бааллар. Өскөтүн эн куһаҕаны оҥорбут буоллаххына үчүгэйи оҥоро сатаа. Тэҥ тэҥнэһии баар буолуохтаах. Орто сүрүн. Орто сиэринэн, орто. Наһаа да үчүгэй буолар кыах суох иһин биэр. Били Аскалон Павлов ырыатыгар дылы уһулуччу үчүгэй киһи диэн хаһан да суох. Уһулуччу үчүгэй хайдах да буолбаккын. Син биир бу орто дойдуга эттик эйгэтигэр төрөөн бараҥын хаһан даҕаны син биир отой үчүгэйдик сылдьыбаккын. Син биир аньыы хараны, аньыыны хараны син биир оҥороҕун. Бэйэҥ өйдөөбөккө да хаалыаххын сөп. Ол гынан баран, үчүгэйи оҥороруҥ эмиэ баар буолуохтаах, элбэх буолуохтаах. Оччоҕуна аньыыҥ-хараҥ уостан, тэҥнэһэн, симэлийэн үтүө киһи буолаҕын. Уонна оннук бэйэҕин эмиэ үтүө киһинэн сананаҕын. Киһи бэйэтин кутун-сүрүн кытта сөпсөһөр, маннык үтүөтүк сылдьар буоллаҕына, мин үтүө киһибин, кутум-сүрүм ыраас, үтүө киһибин диир буоллаҕына, олоҕугар эмиэ оннук барыта үтүөтүк барар. Табыллыы, барыта ыраас, кэрэ. Хайҕаныан сөп. Оннук. Сайҕанар. Уонна тэбили аныгы үйэ киһи быһыытынан предпринимательствонан эмиэ дьарыктанаҕын, эмиэ хайҕабыллаах уол буолар. Бу сүр диэн таҥас линиятын оҥорон таһаарар эбиккин дии туһунан кэпсээрэ. Сүр буоллаҕына былырыын үөскээбитэ. Бу кэтэн олорорум Баабыр диэн Баабыр сылына. Оннук. Э, бу маннык аха. Сүр омуктуу сул диэн душа. Сүр буоллаҕына тоҕо кутаһуоҕуй, тоҕо сүр эрэ диэний дии. Сүр буоллаҕына бу эттик эйгэтигэр сыһыаннаах биһиги сүрбүт буолар. Сүрдээх улахан диибит, сүрдээх, бile сүрдээх кэптээх. Туга эрэ маннык Эттиги кытта сибээстээҕи ойуулаан көрдөрөр иһин буоллахпытына, маннык хайдах диэххэ тыыннаах тыыннаах курдук көрдөрөөрү этээри гыннахпытына сүрдээх диэн тылы туттабыт сүр диэн. Ол курдук биһиги эттик эйгэтигэр эмиэ сүрбүтүн этэҥҥэ тутан, эмиэ кинини кытта сөпсөһөн, эйэ-дэмнээхтии киин сылдьарбытыгар анаан бу маннык хайдах диэххэ сөбүй санааны көннөрөрбүтүгэр төһүү күүс буоллун диэн таҥас айан оҥорон таһааран саҕалаан эрэбин диэххэ да саҕалыы сатыыбын диэххэ да. Туох-туох баарый холобур? Күннээҕи кэтэр таҥастары холобура футболка, маннык худи диэн били халыҥ капюшоннаах эбэтэр капюшона суох үөһээттү халыҥ кыһын күһүн кэтэргэҥи Уонна ыстаан полынь кыа отугар туор диэн этэр этиҥ дии. Таҥаһы буоллаҕына аһа туох хайдах диэхэй кыа отунан ыстаран ыраас буоллун диэн ыраастааһын көрүҥэ буолар таҥаһы ыраастаан эмтээх даҕаны уонна ыраастыыр даҕаны туохтаах свойстволаах диэн. Кыата. Кыата. Аха. Онон ыстарааччыбын. Ити кыа ото ханна үүнэр, ханна баҕар үүнэр? Ханна баҕарар үүнэр. Тэлгэһэҕэ элбэх. Аны кинини хайдах хатарабыт, хайдах буолар ити туга? От ыйын 12-һигэр үргээн хатаран туһаныахха сөп. Салгыннаах сөрүүн сиргэ хараҥа сиргэ туруоран хатаран. Уонна эмэ Буруолатан ыраастаныахха сөп. Аска кутуохха сөп. Ото кытыан? Кытыан буоллаҕына өлбүттээхтэргэ туһаныллар. Оттон биһиэхэ хардарын өйдүүрбүтүнэ ба кытыан ыраастаныы буолла даҕаны наар кытыан туттабыт ханна баҕар туттуох Мин эбэм наар үөрэтэр этэ кытыан өлбүттээххэ туһаныллар уохтаах туох диэн мас. Сымалалаах били туох ман арыылаах күүстээх буруолаах өлбүттээххэ туһаныллар диэн. Онтон кыа отун биһиги күн аайы да уматыахпытын сөп этэ. Кыа отун уматан баран маннык буруоланыы буолааччы, дьиэни буруолата эҥин. Эбэм маннык уматан баран түннүк аттыгар ууран кэбиһээччи, манна дьон ааһар түннүгүн аттытыгар ууран кэбиһээччи, дьоннор били көрөн ааһаллар маннык ууран кэбиһээччи. Уонна бу таҥас эрэ буолбакка өссө харысхаллары Харысхаллары оҥоробун, аһаа. Эмиэ оҥорор эбиккит дии. Харысхаллар буоллаҕына ойуулара дьүһүннэрэ маннык өйбөр үөһэттэн кэлэллэр. Маннык буоллун диэн. Уонна бастаан ол туһунан өйгө да оҕустарбакка сылдьыбытым маннык харысхал иһин наада буолуо иһин диэн дьоҥҥо. Даара оннук сыттахпына. Дьигинэн оҕордохпут уруһуйдуур дьоҕурдаахпын ба. Аҕабыттан бэриллибит. Ол гынан баран ооттой уруһуйдаабат буолбутум төһүүрбэт дьыл буолбута буолуо. Оҕо сылдьан уруһуйдуур этим, кэлин суохпун. Чэ бэйэҥ уруһуйдуугун да Ну бэйэм аһа ойуу түһэрэбин. Эскиз. Эскиз оҥоробун. Ол эскизпин буоллаҕына оттон анал үөрэхтээх дизайнердар тупсаран биэриэхтэрин көннөрү. Маннык чочуйан. А так сүрүнэ буоллаҕына ол мин туохпуттан өйбүттэн тахатын ис турукпуттан таххар. Оннуттан биллэн турар алгыстаан туран отой били маннык наһаа үчүгэйдик маннык уруһуйдуу олороммун маннык киҥинэйэн ыллыы-ыллыы наһаа үчүгэй ону-маны чуйбааһыныы-ханыы маннык дьоҥҥо үчүгэй буоллун бу бу харысхал маннык көмөлөстүн иин дии маннык алгыы-алгыы оҥором уруһуйдуубун оннун тукам наһаа үчүгэйдик алҕанан таххар ол иһин туһалыыр дииллэр. Бэйэҥ туох миссиялаахпын дьаһаныгын? Миссияҥ тугуй? Наһаа улахан сүгэһэри сүгэһэйдьэҕин. Наһаа улахан сүгэһэр дьоҥҥо атын эйгэ баарын туһунан туспа көстүбэт эйгэни итэҕэли, таҥара туһунан өйдөбүлү бу дьоҥҥо-сэргэҕэ аҕалыахтаахпын билэбин. Ону таҥара ылан миэхэ дьылҕа дьылҕа ыйыытынан диэххэ дуу, көрүүтүнэн ылан иилбиттэр, ыйаабыттар, маннык биэрбиттэр. Бу мин дьоҕурум миигин бүтүннүү сиэҥ эбиспит. Барытын ылан баран олорор. Отой кыра хаалла диэххэ бэйэбиттэн, бэйэм олохпуттан. Миигин дьоннор буоллаҕына бу маннык дьоннорго маннык кэпсии-кэпсии таах хаама сылдьар дьоллоох баҕайы отой дьиэрэҥкэйдии сылдьар киһи курдук саныыллар, туох да кыһалҕата суох иҥин. Ис-иһигэр киирдэххэ наһаа ыарахан олохтоохпун. Наһаа-наһаа соҕотохпун. Бу мин дьоҕурум миигин соҕотох гынар. Чугас дьоннорбун барыларын тэйитэр. Чугаһыах да дьоннору чугаһаппат. Онно оннук бара сатыыбын, тахха сатыыбын, ону төптөрү маннык дьылҕа аҕала турар. Кытаанах ыйыылаах отой. Мин инньэ гынан тус бэйэм тус олоҕум диэн суох. Мин бүтүннүү дьоҥҥо ананабын. Аан дойдуга, айылҕаҕа, дьоҥҥо. Мин тус олоҕум диэн суох. Түүннэри-күнүстэри дьоҕурум эрэ түмүгүнэн олорор. Дьоҕурум эрэ ыйыытынан, ол таһаарыытынан, ол эрэ олоҕунан олорор. Наһаа ыарахан. Сороҕо сүтэ аалыаххын баҕараҕын диэбит курдук. Ол гынан баран сорукпун быраҕан ханна да хайдах да барар санаам суох. Сорукпун толоруохтаахпын. Кытаанах ыйыы. Биир өттүттэн көрдөххө, алгыс курдук бэриллибит миэхэ. Благословение. Атын өттүттэн көрдөххө, кырыыс курдук. Тоҕо диэтэр, мин тус олоҕум суох. Ол иһин мин холобура ыал буолан маннык дьон эргэ курдук атын көннөрү дьон курдук киһи курдук да оннук олоро сатаабытым элбэхтэ кыаллыбат тоҕо диэтэр мин бараалабын мин бу дьону кэрийэ ыалы хайдах диэххэ улуустарынан иһин дьон ыҥырдаҕына холобура хайдах даҕаны мин тулуйан олорор кыам уох дьоҕурум хайыыр били инньэҕэ олорор киһи курдук буолаала барыахпын наада көмөлөһүөхтээхпин диэн маан дьиэбин быраҕан бараалам эрбин быраҕан оҕобун быраҕан диэбиккэ ийэлэрэ суох куруук ханна эрэ дьоҥҥо көмөлөһө сылдьар эбэтэр манна эрим аттытыгар олорон бу кэпсэтэ аһыы олоробут дии һин би суохпун Бараалабын. Этим баар, эттигим олорор, истэ олорор курдукпун буолан тугу хаҥаралларын отой өйдөөбөккө олоробун. Тоҕо диэтэр мин онно ханна эрэ тиһиргэһэ дьон. Кутум бараалбыт. Ону ханнык билэппиккэ инчэҕэй эттээх өйдүүр өйдөөх санаалаах тулуйуоҕай. Холобура ол эрим хаһыытыыр Эппитим буолбатах тоҕо өйдөөбөххүнүй маннык араас түгэннэр тахааччылар. Уонна аны ону аны онтон сылтаан миигин өйдөөбөттөр диэн аны мин утары кыыһырабын. Хадда эн миигин өйдөөбөххүн, эн миигин поддержкалаабаххын диэн диэн. Хадда мин эйин поддержкалаабат буолуохпунуй диэн чэ оннук тыл-тылга киирсэн охсуһуу да тахсан эбит этиһии чэ ол сыанан араллаан Инньэ гынан бу мин миигин дьоҕурум бүтүннүү ылбыта. Онон дьоҕурбун эр гынан оҥостон олоробун да диэхпин сөп. Саха норуота туох дьылҕалааҕый? Сороҕор хайыыбыт бу саха норуота улуу норуот. Биһигиттэн хаҕаламмыт диэн этэр өйдөбүллэр экиһистэр батта атын иһэттэн ди инник баар ди аан дойду биһигиттэн хаҕаламмытта курдук хороҕор этэбит ситэ оруннааҕый оннотун саха норуота дьылҕата тугуй Осенан саха норуота күүстээх биллэн турар норуот буоллаа дии. Бу маннык тыйыс айылҕаҕа тыыннаах хаалбыппыт ойууттарга туспа махтал, онно эмтээннэр, томтооннор баччааҥҥа диэри этэҥҥэ кэллибит, дьоҕурдаах дьоҥҥо махтал, чахчы. Онуттан биһиги хаста даҕаны маннык бу Сибиир эргин, бу Дальний Востогунан, Сибиир, Кытай эргин, Монголия эргин хаста даҕаны маннык көһөн, хайаан эргийбит дьиҥинэн улахан элбэх ахсааннаах норуоттан бу бачча хаалбыт норуот буолабыт. Ол иһин холобура Дьэһиэй сахалара Красноярскайга бааллар. Кытайга эмиэ сахалар бааллар. Араас сирдэринэн ини быычыкаайы хорохтор өссө эстибиттэр буолуохтаах. Магадаҥҥа кытта сахалар бааллар. Бүтүннүү ити Красноярскай өттүттэн Монголия, Кытай ити хотуга тиийэ сахалар бытанан үрдээх улахан норуот ыһыллан хаалбыппыт. Уонна Саха сиригэр улахан территорияны, улахан сири ылаары сирбит улахан баҕайыбыт. Бу Евразия, бу Россия үс күммүт биирэ дур биһиси. Элбэх сири ылаары алаастарынан бытанан олордохпут оннук дьиҥинэн былаастаах, күүстээх норуоппут. Улахан сири тайаан ылаарылын баһылаан. Инньэ гынан урукку ол тарҕанан хааламмыт, ыһыллан хааламмыт сурукпутун-бичикпитин, былаахпытын барытын сүтэрэн, умнан, быыһык омуктар бааллар холобура. Биһиги чэ наһаа эмиэ мин диэҥҥэ били өрө күүрээһиҥҥэ таххыахпын баҕарбаппын. Сахалар биллэн турар биһиги кыра уонна өһүргэс омуктарбыт. Атын кыра омуктар эмиэ оннуктар. Маленькие, но гордые. Хотулар эҥин хотугу омуктар да норуоттар. Оннук баар. Ол гынан баран биһиги туспа судаарыстыба дьиҥинэн оннук былыр-былыр түҥ былыр оннук туспа омук быһыытынан билинэн олорбут омук буолабыт. Дьиҥинэн. Ол гынан баран миэстэтин холобура мин бу диир кыаҕым суох. Миэстэтэ улахан курдук. Уонна чопчу саха сиригэр бу бу сиргэ эрэ олорбуппут диир кыаҕым суох. Тоҕо маны хамсааһыннар бааллар. Ити Красноярскайынан иин тугун араас онно хаалан хаалбыт иин буолуохтарын сөп. Ити уонна инникини бу көрөҕүн дии. Ити көрөргөр Инстаграмҥа наар этэҕин дьэ холобур ол онно дьэ һэлиилэр буолуохтара көрүүлэнэҕин буоллаа дии дьоҥҥо һэлэтэр курдук уу уу кэлиэҕэ баһаар ханна буолуоҕа уот бартын олох көрөҥҥөр уонна бу дьоҥҥо тиэрдэҕин дьинниктэн бэйэҥ анализтаан баран ырытаҥҥын көрүүлэнэҕин ити эмиэ ити эт диэн кэлэрдэ бу маннык тиэрдиэхтээхпин диэн таххарда Эрэтии. Отой тэһэ кэйэн кэлэр. Тэһэ кэйэн эт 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 этиэхтээх били маннык төлө тах тэбэр. Отой этиэхтээх маны көрдүм, аҕыйах күн иһигэр көрдүм. Уонна онтукпун сурукка тиһиэхтээхпин, дьоҥҥо тириэрдиэхтээхпин, этиэхтээхпин диэн. Оннук сорук кэлэр. Сорудах. Бу улахан кыыһым Мин маннык бу дьоҕурдаах киһини кытта көрсөбүн диэбитим. Интервью ылыахтаахпын диэн буолла. Туох ба эмит боппуруостааххыт да диэммин. Ону баан кыыһым нуччалыы боппуруоһун ыйыппыта эһэ. Мин хахалыы көнөтүнэн бөрүбэттээн көрдүм. Тугу чувствуйдугун инникини көрөрүгэр тугу чувствуйдуура эбитэ бу хайдах ону өйдөөбөт ба холобур инникини көрөрүгэр тугу чувствуйдууруй диэн ыйыппыта. Көрө олороммун мааҕын эппитим курдук сүтэ аалабын. То есть мин бэйэм кыһалҕабын иһин барытын умнабын. Мин олоҕум туох да улахан оруолу суох курдук буолар. Иккис ханна оруол. Бу киһи олоҕо миэхэ бастакы күөҥҥэ таххар. Уонна араас туох киирэр чувство. Ол киһи олоҕугар киирэ аалабын уонна Кыыһыран да ылабын, үөрэн да ылабын, хомойон да ылабын, ытаан да ылабын, наһаа испэр ытыыбын. Араас чувство киирэр. Биир маннык чувство буолбата, ол киһи олоҕун олоробун отой. Сороҕор абаккаран ылабын туох эрэ куһаҕан түгэннэр баар буоллахтарына. Онтон биир үксүн туох чэ бэйэбэр ылыммат буола сатыыбын. Ол ол чувстволар киирдилэр дии холобур там араас ол гынан баран ол ону бэйэбиттэн маннык хайда эрэ тэйитэ абстрагируйся гынааһын нууччалыытаха отстраненно. Оччоҕуна мин чэпчэкитик таххабын. Уонна сеанс бүттэ, ол-бу көрөн бүттүм, умна Ол киһи сырайын да өйдөөбөппүн, кимин да билбэппин, олоҕун иһин бардым. Хотуллаалар. Бүттэ. Маны били бэйэм олохпор төннөн кэлэн. Киһи барытыттан махталлаах буолуохтаах. Эн махтанар кимиэхэ махтаныаҥ этэй? Махталыҥ кимиэхэ? Туохха? Махталыҥ туохха? Таҥараҕа уонна өбүгэлэрбэр махтанам. Өбүгэлэрим күүстээх буоланнар, элбэх, элбэхтэр, халыҥнар, күүстээх буоланнар мин билигин тыыннаахпын, өлүүнү кытта охсуһан отой мөккүһэн туран кинилэр көмөлөрүнэн тыыннаах үчүгэйдик доруобай чэгиэн сылдьабын. Уонна кинилэр көмөлөспүттэрэ, көмөлөһөллөрө элбэх. Кинилэри билэбин. Араас быһылааннарга, түгэннэргэ түбэстэхпинэ кинилэртэн көрдөһөөччүбүн. Тутатына көмө кэлэр. Уонна оттон биллэн турар таҥараттан көрдөһүү. Ыччаттарга инники көлүөнэ ыччаттарбытыгар, билигин хаҥа үүнэн-сайдан эрэр ыччаттарбытыгар сахабыт дьонугар-сэргэтигэр, норуоккар бэйэҥ баҕа санааҕын. Саамай бастакыннан биллэн турар эккитин-сииҥҥитин, куккутун сүргүтүн харыстааҥ. Куккутун истиҥ, бэйэҕитин сөбүлээҥ, таптааҥ. Бэйэҕитигэр кыһаллыҥ. Эһиги бэйэҕитин сөбүлүүр, таптыыр, куккутун истэр буоллаххытына, тулалыыр эйгэҕэ эмиэ оннук көмө буолаҕыт. Тулалыыр эйгэҕэ эмиэ үчүгэй уларытыыны таһаарыаххытын сөп. Уонна биллэн турар түмсүүлээх буолуоххайын саха омуга, саха норуота. Түмсүүлээх буоллахпытына араас ыарахаттары, кыһалҕалары барытын күчүмэҕэйэ суох этэҥҥэ туоруохпут. Билигин ыарахан кэм. Ыарыы, сүтүү, өлүү элбэх. Ыарыы улахан сэллик ыарыылара эҥин тураннар араас оттон хомолтолоох түгэннэр элбээтилэр. Өссө даҕаны инникитин араас ыарыылар баар буолуохтарын сөп. Итинэн бүтүө суоҕун сөп. Онон чөл туруктаах буола сатаан, бэйэ-бэйэҕитин харыстааҥ. Биһиги манна бу орто дойдуга сыалбытын-сорукпутун ситиһэн баран син биир төннөбүт. Онон букатын кэлбит дьон курдук туттумаҥ. Туох барыта бу орто дойдуга бэйэтэ кэмнээх-кэрдиилээх бүтэр уһуктаах буолар. Онон харыстабыллаах сыһыан наада. Уонна оттон омук быһыытынан түмсэммит атын күүстээх омуктар кэлэллэригэр биһиги бэйэбит кыахтаах, сэниэлээх, атахпытыгар чиҥник турардык көстүөхтээхпит. Тоҕо диэтэр атын омук араас охсууну эмиэ аҕалыан сөп, үчүгэйи да аҕалыан сөп, охсууну да аҕалыан сөп, үчүгэй куһаҕан барыта бииргэ сылдьар, аргыстаах сылдьаллар. Онон холобура охсуулаах өттүтүгэр наһаа кыһалҕаламмакка, охтубакка симэлийэн хаалбакка этэҥҥэ сылдьар туһугар биһи ол туһугар түмсүүлээх буолуохтаахпыт. Түмсүүлээх буоларбытыгар уонна итэҕэлбит көмөлөһүөхтээх, төһүү күүс буолуохтаах. Тоҕо итэҕэл наадалааҕый? Итэҕэл буоллаҕына хас биирдии киһиэхэ кутугар, сүрүгэр күүс биэрэр. Эрэл, тирэх. Кутун сатаан истибэт киһи бэйэтигэр эрэллээх буолбат. Бэйэтигэр эрэлэ суох киһи ситиһиитэ кыра буолар, намыһах, ычата кыра буолар. Түргэнник тостор, бохтор, охтор, сүтэр. Куккун истиэххин баҕарар буоллаххына, үҥэргэ үөрэниэхтээх. Онтон итэҕэллээх эрэ киһи сатаан үҥэр. Үҥэр буоллаххына эн бэйэҥ искин кытта кэпсэтэр кыахтанаҕын. Эн бэйэҥ искин кытта кэпсэтэр буоллаххына, ол аата үөһээҥҥилэри, үрдүк айыылары кытта, таҥараны кытта сибээскэ тахсаҕын, сибээстэһэр буолаҕын. Ситимҥэ таххаҕын. Онтон күүс үөскүүр. Киһи күүс ылар, күүһүрэр уонна кыайбатаҕын кыайар, сатаабатаҕын сатыыр, үрдүккэ талаһар, сайдар, кэскиллэнэр. Сайдыылаах буолуҥ, чэгиэн буолуҥ, түмсүүлээх буолуҥ. Махтал. Марий, мин ыҥырыыбын ылынан эмиэ кэлбиккэр мин ис сүрэхпиттэн махтанабын. Кэтэспитим өр буолла, уһун буолла, олох томороон тымныытыгар суруйса диэбиппит эппиэттээбиккэр наһаа үөрбүтүм. Бастаан уонна бу күнү кэтэспитим бу чэ хылаҥара кырдык кэтэһиилээх күн буолла дьонон бары кэлэн баран эмиэ сразу суруйар диэбитиҥ тутатына эппиэттии охсубутуҥ оннуттан ис сүрэхпиттэн бары бу ыйытыктарга эмиэ эппиэттэри истииппитигэр мин саныахпар бу саха дьоно эһэргэтэ ыччаттарбыт бука бары ис туруктарыгар ылыныахтара дии саныыбын онуттан элбэҕи дьоҥҥо эһэргэҕэ уларытыыны бары бэйэлэрэ бэйэлэрин булалларыгар элбэх өҥөнү өссө даҕаны оҥоруоҕун дии саныыбын онтон эйиэхэ уонна дьолу баҕарабын. Улахан махтал. Мин эйиэхэ улахан махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын эмиэ ис сүрэхпиттэн ыҥыран бу маннык кэпсэтии оҥорбуккар, наһаа өр кэтэспиккэр, ол кэтэспитиҥ түмүктээх буолар, бу үтүө түмүгэ бу саҕаланна. Оннуттан инники кэскиллэргэ хаһан даҕаны сүппэттик уостубаттык хаалар видеоматериал бу туох буолла кэпсэтии. Эйиэхэ баҕарыам этэ улахан ситиһиилэри, дьиэ кэргэҥҥэ, үлэҕэ-хамнаска барытыгар табыллыыны, суолуҥ аһаҕас буоллун, улахан-улахан үрдүк-үрдүк далааһыннаах сырыылары, аатыҥ ааттанан үйэлэргэ уҥуордаан, кэскиллэргэр тарҕанан үтүө холобур буола тураар диэн ис сүрэхпиттэн оннук алгыыбын. Махтал. Махталы кытта. Тере көрөөччүлэрбит бүгүн олус интириэһинэй кэпсэтии буолла. Онтон лайк тураргытын олох умнумаҥ, колокольчик баттыыргытын умнумаҥ уоннаттан бу кэпсэтии анныгар туох баар баҕа санааларгытын, бэйэҕит көрүүлэргитин, сөпсөһөҕүт дуу, сөпсөспөккүт дуу, баҕар өссө бэйэҕит бу мин ыйытыктарбар эмиэ бэйэҕит экран нөҥүө көрө олороҥҥут эмиэ эппиэттээн көрүҥ. Бу Мари эмиэ хас биирдииттэн дьон-сэргэ эһиэхэ туох баар баҕа санаатын ыла ис туруккутунан ылыныҥ дии саныыбын. Уоннаттан төһөннөн элбэх комментарий, уоннаттан хас биирдии дьоҥҥо-сэргэҕэ репостааҥ, бу киниэхэ бу кэпсэтии интириэһинэй буолуо диэтэххитинэ эмиэ хаста ыыталааҥ, саха сирэ барыта көрдүн, биллин, бу маннык дьон-сэргэ баарыттан биһи киэн туттуохтаахпыт. Уонна маннык дьонноохпутун олох инники күөҥҥэ укта сылдьаммыт, суолбутун ыйдараммыт, сырдыкка эрэ талаһыаххайын. Көрсүөххэ дылы.